бусулба динехь ца хиъча ца тур долчу хӀуманна стаг инкарло йича, цуьнан хьуджат ца хӀоттош, цуьнан билгал ца доккхуш, цуьнан вуьшта вай кхета дешнашца аьлча кхел ца еш, такфир дой. Бусулба динехь ца хиъча ца тур долуш долу хӀума бохург хӀун ду цкъа дуьххьара аьлча, цу тӀехь хуьлу дуккха хуьлуш болу цакхетам. Иза Ӏилма долчунна, Ӏилма доцчунна, воккха, жима, массарна девзаш долу хӀума. Масала, хьо Ӏачу махкахь, хьо вехачу нахах, массарна а девзаш долу хӀума ду-кх и, воккха, жима, Ӏилма дерг, доцург. Цунах олуш ду бусулба динехь ца хиъча ца тур долуш долу хӀума. Цу тайпа хӀумангахь бехказло яц. Массарна хууш долчу хӀумангахь хӀун бехказло хир ю? Масала, ламаз схьалаьцча. Вай махкахь массарна хаьа ламаз бусулба динера хӀума дуй. И деш валахь, вацахь, и Ӏеса валахь, иза Далла муьтӀахь стаг валахь, иза цу ламазца бала болуш валахь, вацахь, и цкъа а ламаз дина вацахь а, ламаз дуй хаьа-кх цунна. Масала, вай мохк схьалаьцча, элира-кх вай, вай къам схьалаьцча, вай къоман юкъахь хьоьга сурт ца хӀоттадало, бусулба динехь ламаз дуй ца хууш стаг ву бохуш дерг. Масала, муха хир дара цхьаммо схьа а веана, ламаз дечуьнга и хӀун деш ву, ламаз деш ву. Ламаз хӀун ду? Муха хӀун ду? Бусулба динехь ламаз дац, шена дац цкъа хезна, гина, шена дуьхьал хезаш хӀума ду иза. Олуш, иштта кхетам болуш стаг, оццул генахь цу хӀуманна стаг хир вара аьлла, вай къоман юкъахь аьлча вай, сурт хӀотта ца дало-кх цу хӀуманна. И санначух олуш ду бусулба динехь ца хиъча ца тур долуш долу хӀума. Ткъа и санна долчу хӀумангахь стагана бехказло луш яц, цунна ца хаьара аьлла. ХӀунда яц луш? Ца хаьа, цуьнан агӀо боцуш хӀума и долун дела. Хаьа, муха ца хаьа? Ца хууш хила йиш а ма яцара, ца хууш хила тара а ма ца лора, олий, цундела ца хууш и ца висний билггал хьуна кхеташ долун дела. Массарна хууш долу хӀума ца хууш хӀара мичара висина аьлла, шеко йоцуш, хьуна гуш хуьлун дела, цу хӀумангахь бехказло хуьлуш яц. Ша бехказло хилар бохучух вай дика кхаьччахьана, тӀаккха а кхетар ду кхунах. Бехказло хилар ца хуучун бехказло хӀунда хуьлуш ю? Цуьнан ца девза хӀара ша лелош дерг, муьлхха хӀума хуьлийла иза, ширк хуьлийла иза, керстанал хуьлийла иза. Цуьнгахь долуш долу и хӀума ца девза-кх цунна, ца хаьа цунна. Цунах дерг, хӀокхо лелош дерг ширк-м ду, Делаца накъост лацар-м ду кхо лелош дерг. ТӀаккха вуьшта маттехула Дела цхьаъ ву боху кхо. ХӀинца ша лелорг кхеташ вуй те хӀара, хууш вуй те хӀара, я ца хууш ву те хӀара ша лелош дерг хӀун ду аьлла, и шеко цигахь йолун дела. И цхьа жимма а ца кхетам болуш хӀума цигахь хила йиш йолун дела, цундела деш дац цуьнан и хьукм, керста ву иза аьлла, мушрик ву иза аьлла. Цундела и хьуджат хӀоттар, и цуьнан кхел яр, и цуьнан дӀакхачадар, и кхетавар, цундела оьшуш ду. Ванах хӀара билггал ца хууш ву техьа, я шена хуушехь Делаца цхьаьна кхин цхьаъ накъост лоцуш ву техьа хӀара. АллахӀ ву кхуьнан Дела, кхин цхьаъ ву кхуьнан Дела, иштта лелаш ву техьа хӀара, я ца хууш цхьа ца кхетам бу техьа кхуьнгахь аьлла, цуьнах долчун тӀекхиа, цуьнан даг чохь дерг хьуна хаа йиш йоцун дела, цуьнах дерг тӀекхиа хӀоттош ду и хьуджат. И кхел яр, и цуьнан билгалдаккхар, и цуьнан дӀакхачадар. Ткъа хӀинца хьажалахь. ХӀинца бусулба динехь воккха а, жима а, стаг, зуда, масала, кху махкахь массарна а, вай махкахь массарна а девзаш долу хӀума, цхьаммо шена ца хаьара аьлча, хьан сурт ма ца хӀоттало цуьнан, ца хууш дара иза аьлла. Цунна хууш ду иза, делахь ца хаьа аьлла шен моттаргӀанаш лелош ву-кх хӀара аьлла куц ду хӀокхахь гучу дерг. ТӀаккха цуьнан бехказло ца хуьлу. Делахь и санна долчуьнгахь бехказло ма ца хуьлу, Цуьнан ца хаьара ца боху цо, амма таъвил ду-кх цуьнан. И хӀун ду? Харц тидар. Ламаз инкарло ца йо цо бусулба динехь хиларх, амма цо инкарло йо пхи ламаз хиларх. Ламаз шиъ бен дан дезаш дац, бах цо. Ткъа мичара боху ахь и шиъ бен дан дезаш дац? Къуръан чуьра аят даладо цо Ӏуьйранна, суьйранна ламаз де. Кхин ца бах Дала ламаз де, аса шина хан чохь бах ламаз де. ТӀаккха цу аятана тӀе а тевжина, тидина кхо, таъвил дина кхо. А хӀинца хӀокхахьа кхуьнан берг цакхетам бу-кх аьлла, шеко кхоллуш меттиг бу. ХӀара динах шегара хӀуманаш юкъадогӀуш вац, я дин тӀера шегара хӀуманаш дӀадогӀуш вац хӀара. Иштта хилча-м кхунах керста хилар. Делахь а кхунна цакхетам бу, хӀокхунна ца девзачух тера ду, хӀокхо харц тидина хӀокху аятах лууш дерг, кху аятах нийса ца кхетта хӀара аьлла, цу тӀехь шеко кхоллаелла меттиг бу хӀокхахь, цо таъвил динехь. ТӀаккха бусулба динехь ца хиъча, ца тур долуш долчу хӀумангахь и нисделлехь а, цунна тӀаккха бехказло хуьлуш ю. Ца хаьара цо бахий, тӀаккха хуьлуш яц иза. Амма таъвил диний цо, харц тидина цо иза. ХӀокхахь аят ма ду, доггахь хьадис ма ду аьлла, цу маьӀна тӀе веана иза. И ду хӀокхахь лууш дерг аьлла. ХӀинца ю цуьнан и бехказло хуьлуш. И хьалхара бух бара цу гӀуллакхан. Ткъа вуьшта вай дуьстича-м, и бусулба динехь ца хиъча, ца тор долуш долу хӀума вай схьалаьцча а, йиш юй, бусулба динехь ца хиъча, ца тор долуш долу хӀума ца хууш стаг вала йиш юй аьлча, йиш ю дера тӀаккха. Цундела юха а хьо хьожа. И бусулба динехь ца хиъча, ца тор долуш долу хӀума хӀара ду бахахь а, тӀаккха а хьожа хьо, ванах, хьанна хаьа хӀара цхьа хьунаш юкъахь Ӏийна схьавеана ву хӀара, хьунаш юкъахь кхиъна ву хӀара. Иштта хьал дуй те хӀокхуьнан аьлла, жимма доьгӀна а ладугӀу-кх ахь цу агӀор. Нагахь иштта хьал даций, хӀокху хьенех, минех юьртахь Ӏийна ву хӀара, догахь вукхана маьждиг юххехь Ӏийна ву хӀара аьлла, хьуна хьал билгалдалахь ма, хьуна хаьа иза, хӀинца ца хууш хила йиш яций. Амма хьо хьаьжча хьуна и цхьанхьа хьун чуьра хӀинца тахана охьавоьссина, цкъа нахана юкъаваьлла а воцуш адам хьуна и карадахь, иштаниг масала вай къоман тӀехь далийра-кх вай масал, вай къоман тӀехь масал далийча, иштаниг вай нахана юкъахь нислур вара бохург сурт ца хӀоттадало цу хӀуманна, иштта дерг хир дара аьлла. Амма хилча, тӀаккха а вай цуьнан сихделла и хьукм дӀалур дара, цуьнан такфир дийр дара аьлча, дийр дацара дера. Цуьнан боккъал ца хаьа таро йолуш хӀума дарий хӀара? ХӀара цкъа нахана юкъаваьлла а вац, до хьун чохь Ӏийна ву хӀара, тахана дуьххьара охьавоьссина хӀара нахана юкъе. ТӀаккха ламаз ду дац ца хууш хила тар ца лора цунна? Тар лора. ТӀаккха цуьнан и бусулба динехь ца хиъча, ца тор долуш долу хӀума-м дара иза, вай къоман юкъахь, вай махкахь, и ламазах дерг, ламазан инкарло яр. Амма кхуьнан хьолан царний гуш ду-кх вайна, хӀинца, кхуьнан ца хаьа йиш ярий и хӀума. И ламаз и далахь а, и бусулба динехь ца хиъча, ца тор долуш долу коьрта хӀума и хиллехь а, хӀинца хӀокхахь кхуьнан цунах дерг ца хаьа тар лорий, ца хаьа йиш ярий, кхуьнан дӀакхаьчна доцуш, кхуьнан хезна доцуш хила йиш ярий цу тайпа дерг. Кхета-кх вай хӀокхахь, тӀаккха вай цунна и хьукм дӀа ца ло. ХӀара ца хиъча, ца тор долуш долу хӀума бусулба динехь бохуш долу хӀума чӀогӀа уггар цхьа цу юкъара, цу бехказло ялар ца ялар бохучу юкъара, цхьа уггар чӀогӀа ца алахь, оцу уггаре чӀогӀа халчерах цхьаъ ю иза, и тема. Цундела бусулба динехь ца хиъча, ца тор долуш долу хӀума, вай ма-аллара, воккхачун, жимачун, Ӏилма долчун, доцчун, массарна а девзаш долу хӀума ду элира вай иза, ткъа и хӀума махке хьаьжжина хийцалуш хуьлу. Масала, СаӀудехь бусулба динехь ца хиъча, ца тор долчу хӀуманах ду эр ду Дела воцчуьнга кхайкхар. Цигахь яьржина тавхьид хилар бахьана долуш. Цигахь ишколехь дуьйна, ишкол хьовха, берийн бошмашкахь дуьйна тавхьид Ӏамош хиларе вай хьаьжча, бусулба динехь ца хиъча, ца тор долуш долу хӀума ду эр ду цигахь Дела воцчуьнга кхайкхар. иза ширк дуй, массарна девзаш хӀума ду эр ду. Ӏилма долчун, доцчун массарна девзаш хӀума ду иза эр ду. Амма Нохчийчохь ца ало цу тайпа дерг. Нохчийчоь дукха чӀогӀа гена ю цу тайпа долчу хьолан. Нохчийчохь и хӀума мегаш ду, и динехь цхьа а дуьхьало йолуш хӀума дац бохуш, цу тӀе бухаш даладо бохуш, далилаш даладо бохуш, хӀуманаш далош. Боккха агӀо ма бу, вукху цу дуьхьал лаьтташ. ТӀаккха хӀара бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долуш долу хӀума ду ахь муха олу иза? Ткъа ламаз вай схьалаьцча, ламаз хьокъехь дерг алало вайга. Нохчийчохь иза бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долуш долу хӀума ду, ламаз хьокъехь. Цундела хӀокхунах билгалдаккха гӀертарг хӀун ду, кхето гӀертарг? И бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долуш долу хӀума ду бохуш дерг, махке хьаьжна а хийцалуш ду иза, ахь дуьйцуш долчу хаттаре хьаьжна а хийцалуш ду иза. Махке хьаьжжина хийцалуш ду, вай ма-аллара, СаӀудехь дерг вай цӀахь ца хила тарло. Дуьйцуш долу хаттаре хьаьжна а хийцалуш ду иза, масала, Дела воцчуьнга кхайкхар хьокъехь, вай махкахь вайга и ца алало, амма ламаз хьокъехь, ламазан инкарло еш волчун хьокъехь вайга и алало. Ламазан инкарло яр, иза ца хууш хила йиш яцара, бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долуш долу хӀума ду вай къоман юкъахь ламаз. ХӀунда аьлча воккхачун, жимачун, Ӏилма дерг, доцург массарна а и деш валахь, вацахь, ламаз дуй бусалба динехь. Хаа ма хаьа массарна а. ТӀаккха цхьаммо хьавеана шена ца хаьара аьлча, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Иза бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долуш долу хӀума ду алало. Иштта хийцалуш ду уьш. Ткъа кхин а цу тӀе адамега хьаьжжина, стаге хьаьжжина хийцалуш а ду. Масала, вай махкахь, вай хӀинца ма-дийццара, бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долчух ду ламазах дерг олу вай, и аьлча а тӀаккха а догахь цхьаъ вала йиш ярий цхьана хьун чохь Ӏийна, хӀинца вай масалехь ма-далладара, цкъа нахана юкъа ваьлла а воцуш, цхьаъ вала йиш ярий аьлча, иштаниг валахь, тӀаккха и цуьнан хьокъехь, хӀара бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долчух дац эр ду-кх вай иза. Вай къоман хьокъехь, вай махкахь схьалаьцча-м ца хиъча ца тарлуш долчух дара иза, амма хӀокху стеган хьокъехь, хӀара Ӏийна вац, нахана юкъа ваьлла а вац хӀара, кхуьнан хьокъехь, хӀара ца хиъча ца тарлуш долчух дац, кхуьнан хӀара ца хаа йиш йолчух дара, цундела кхуьнан ца хаьара аьлла, кхуьнан такфир дийр дац, ца хаьара аьлла, кхуьнан бехказло лур ю, олу. Иштта хьоле хьаьжжина хийцалуш ду и бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долчух ду бохуш дерг. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Цхьа коьрта меттиг тӀера дара кху хьолана, вайна юкъахь хӀинца оха тӀаьхьарчу хенахь баьржина болу нах, цу ламазан инкарло еш баьржина болу нах, хӀун эр ду вай церан хьокъехь? Бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долчух дара-кх иза. Цу хӀуманна инкарло еш бу-кх уьш, цу ламазан, да, дац бусалба динехь ламаз бохуш. ТӀаккха цӀена керстанал ду-кх цара динарг. Уьш, вай ма-аллара, вай хьоле хьаьвсича, цхьана хьун чуьра охьабаьхкина, цхьана жунглиш юкъахь Ӏийна нах бац уьш, вай мотт хууш, вай мотт буьйцуш, вайна юкъахь баха а баьхна, цӀахь Ӏийна, цӀера ара а бевлла лелаш нах бу, тӀаккха кхарна ламаз дуй, хезна а дац и, дуй ца хаьа кхарна, бохуш дерг доций хӀокхахь гуш ду. А хӀинца цара динарг хӀун ду, бусалба динехь ца хиъча ца тарлуш долчух инкарло еш бу уьш. Инкарло еш бу, таъвил деш бац. ТӀаккха цара динарг цӀена керстанал ду. Амма царна юкъахь хуьлу, ламаз царна юкъахь эр дац вай, и хьадисашна инкарло йо шаьш бохуш буй, царна юкъахь. Дийнахь ши ламаз бен дац бохуш, дийнахь кхо ламаз бен дац бохуш, ткъа цара дийриг таъвил ду, инкарло яц. ТӀаккха хӀокхахь такфир дийр дац. Царна хьуджат билгалдаккхалц, дӀакхачадаллалц, кхел яллалц. Хаттар дан йиш юй? ХӀаъ, дер ю. Марша вогӀийла, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар иштта ду, Ӏабдулла. ЖамаӀатаца ламаз деш ву. Имама рукуӀе ваха. ТӀаккха «СамиӀаллаху лиман хьамидах» аьлла. ТӀаккха «СамиӀаллаху лиман хьамидах» ма аьлла, юха сужуде вахана, иза «Аллаху акбар» ца олуш, виц а ваьлла шена. ЧӀогӀа «Аллаху акбар» ца олуш, сужуде вахана, иза тӀаьхьалаьттина ша, латта биссина. Оцу хьоле тхо сужуде Ӏодахна дезаш ду тхоша и хезна доцуш, я или субхьаналлахӀ аьлла, и хьалавалац собар дина, кхидӀа и хьалавеллачул тӀаьхьа цунна царна юхане Ӏобахка безаш бу сужуде. ХӀара санна долчехь цкъа дуьххьара хаа дезарг, цо Аллаху акбар ца аьлла, я цо Аллаху акбар меллаша аьлла, и ду. Цо Аллаху акбар ца аьллий, рукн юкъарайтина цо. ТӀаккха цунна цо дан дезарг, юхане хьала а веана, Аллаху акбар олуш охьавогӀу везаш ву. Иштта и вогӀалца тӀаьхьахӀиттинчара аццехь собар дан дезаш а ду. СубхьаналлахӀ аьлла, и циге хьалаваийта. Амма хийла нисло, суна нисделла, и чӀогӀа ала вицлой охьавоьдуш. Олу и Аллаху акбар, амма меллаша олу, сайн дагахь олу. ТӀаккха цо рукн кхочушйина. ТӀаккха цунна тӀаьхьа охьагӀур ду. Ткъа иштта хьал нисделча хьуна тӀаьхьахӀоьттина волу, хьуна хаа ма ца хаьа, цо и меллаша аьлла ца аьлла, хьуна ца хезна цо олуш, и охьавахар бен. ТӀаккха ахь хьаоьцур долу хьал Аллаху акбар аьлла цо. Хьуна тӀехула хьагуш долчуьнца чӀогӀа ала вицвелла хир ву-кх иза аьлла, хьайн цунна тӀаьхьагӀур ву-кх хьо. Нагахь цо Аллаху акбар ца элира ша аьлла ламаз дина ваьлча цунна билгалдалахь, цо шен ламаз юхадийр ду, тӀаьхьахӀиттина долу аша хӀума дийр дац. Нагахь ламазехь волуш, цунна юха дагадагӀахь, цхьа бисмал, ши ракаӀат, масала, хуьлийла иза, тӀехваьллачу хенахь, цунна дагадагӀахь, ша аццехь Аллаху акбар ца элирий, юха хьан юхавогӀур вуй цу тӀе. Цу тӀеран дӀа кхидӀа дийр ду цо шен ламаз. Кхетта хьуна, Аллах реза хуьлда. Цо иза, цуьнга ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа и хаттар хетина, аьлла ца аьлла, элира ца элира хетина. Цо ша ца аьллера, вицвелла Ӏоваханера ша аьлча, тӀаккха цо юханехьа дан деза ламаз, или со хила иза. Цо и аьлла хуьлахь, кхидӀа шен ламаз чекхдаккхича, и шо сужуд кхочуш ду. И тхо цунна тӀаьхьадаза дезаш хилла оцу моменте, и вицвелла Ӏовахча. Аллах реза хуьлда. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Иза шайтӀанаш гӀенах хьийзош тӀаккха. Йоху цо ван, хӀума цхьа моллан тӀе ваханчохь цо вехкина ву элира, хьалха ду иза. И рукъя ша-шен деша мегар дуй, и муха деша дезаш ду цунна, шен кхетам беллачу цунна? Вихкина ву бохург, и вихкина вуй цуьнан мичара гина те? И ду тамашийна хаттар. Хеттарш дира гӀенах, шайтӀанаш дагӀар, хӀун гӀенаш го хьуна, зуда яле, тӀаккха новкъарло хилар, Ӏилманаш хеттарш дина элира цо соьга. Зуламаш тӀера, цуьнан вихкина вуй, ваьстина вуй хаа йиш йолуш хӀуманаш дац уьш. Я цаьрца зӀе йолуш хила веза и стаг, я иштта цхьа наха олу бохуш, ша цхьа ала деза моьттуш олуш хила веза. Ткъа вуьшта кхин цхьа вихкина вуй, ваьстина вуй, уьш цхьа бух болуш хӀуманаш дац. И ду. Ткъа цу тайпа дерг нисделча, я цу жине агӀор цхьа лазар лаца деллехь, рукъят ша деша мега аьлча, и ду-кх хила дезаш дерг. Цхьана тӀе а воьдуш дешийта дезаш дац, уьш ша-шена деша дезаш ду, хила дезаш дерг и ду. Хьо хьой ца дешалуш, хьо кӀел висича, тӀаккха ду хьуна цхьаммо хьан чуьра, хьуна уллера цхьаммо хьоьца бала кхочуш хьуна и тӀедоьшуш. Вуьшта ша-шена доьшуш ду иза. ТӀаккха муха деша деза аьлча, Къуръан ша дерриге и ду-кх. И ду-кх, цу Къуръанехь ду-кх и дарба дерриге. Хьайн лууче Къуръан хьалаций, хьадаьлли дӀадешахь, я дуьххьара дуьйна доьшуш Къуръан чекхдоккхуш дийнахь алссам цу Къуръан тӀехь болх беш хилахь, и рукъят ду-кх и дерриге. Рукъят аьлла, и юкъ-юкъара цхьацца аяташ къастадара, уьш иштта цхьа жинаш хьахош, я церан цхьацца хьал хьахош долу аяташ дуй уьш. Иштта хӀара новкъа хила там бу, алссам новкъа хила там бу царна. ХӀара иштта хила там бу, я ша цхьанхьа дешча, жин меттах даьлча, я цунна цхьа новкъарло хуьлуш хаъелча, хӀокхо иштта меттах даьккхира иза, хӀокхо новкъарло йира цуьнан аьлла, иштта вовшах тоьхуш ду уьш цхьацца Ӏеламнаха. Вуьшта суннатехь, я асхьабаш рукъят аьлла цхьа къаста а дина, доьшуш рукъятчан ша Къуръан, вуьшта ша Къуръан, иштта да дац. Хьайн лаахь, дуьххьара дуьйна деш чекхдаьккхича, хьайн рукъят ду-кх дерриге. Амма иштта юкъ-юкъара къастийна билгалдаьхнарш, уьш деша мегар дуй аьлча, Ӏайлахь, уьш деша мегар ду, хӀума дац уьш дешча. Ткъа иза цу хӀуманах хьо дӀацӀанваллалц, хьайн болх боккху ахь, азкараш лардар тӀехь, юха и Къуръан тӀехь хьайна, цуьнан, цу хьайн долчу хьолах гӀоле хиллалц, паргӀатваллалц бохуш, болх ахь алсам мел бо, тӀаккха цуьнан тӀехь ахьа цуьнан дуьхьало алсам мел йо хьоьца нагахь цхьаъ далахь, боккъалла далахь. Хьан цуьнан дуьхьало хилар, цуьнан гӀело хилар, иза сихох хир ду-кх, хьан болх сов мел болу. Кхетта, Ӏадлан, Алла реза хуьлда, Дала аьтто бойла. Амин, массеран. Ӏадлан, ассаламу Ӏалайкум. Хаттар дан мегар дарий? Ва Ӏалайкум ассалам, рахьматуллах, дер ду. Ӏадлан, хӀинца вай цхьаболчара олу-кх, тӀом бали тӀехь, хӀара ши тӀом бали, и жин чудалари, арадалари, иштта цхьа нахана юкъахь лелаш, наха дуьйцуш хӀума дац олура-кх и. Оцу и бенаш тӀамо догӀа а дина, именно тоьпе гӀовгӀа яц, цунах кхоьрий жин олуш иштта цхьа къамелаш хуьлу. И тоьпе гӀовгӀах кхоьру бохург бакъ дуй, бух болуш хӀума дуй? Цхьа а бух болуш хӀуманаш дац. ТӀом балли, дацари бохуш дерг, дацар аьлча нийса хир дац, дарий суна хила меттигаш йовзар царний хаьа, со жима а волуш. Цу хенахь уьш хӀун ду ца хаьара, амма хӀинца и хӀун ду хиъначул тӀаьхьа кхета-кх цу хенахь хилларг, сайна йовза меттигашкахь хилларг и дарий. И цхьаъ ду, шолгӀа бен бохабарий, топ кхоссарий, цунах цхьа хӀума дац. ХӀокхахь ши агӀо йийцало, хӀинца долу хьолаца и хьал совдалар. Хьалхарниг Делан динах вай алсам букъ тохар. Вай эшаре алсам дерзар, киношка, телепош чу, тӀаккха цу тайпа долу хӀуманашка вай алсам дерзар. Вуьшта аьлча, и жинаш схьагулдеш долу белхаш дуй, уьш вайна юкъахь алсам довлар. Жинаш, уьш схьагулдо, уьш схьакхойкху, церан самукъадолу, церан гулам хӀутту меттигаш вайна юкъахь сов йовла, тӀаккха сов евлла, уьш сов йовларца уьш вайна юкъахь совдевлча, уьш вайца дукха эдал дуьйладелча, коча догӀуш дерг хуьлу царна юкъахь, коча догӀуш дерш довлу царна юкъахь. Адамийн хьал муха ду царна, гуламехь, я цхьана ловзаргахь, цхьаъ маӀа Ӏуттуш верг вала ма волий, цхьаъ къовзош верг волу. Иштта ду-кх церан хьал, шаьш дӀакхойкхуш йолу меттиг, шайн самукъа хӀоттош йолу меттигаш алсам хилча, уьш алсам вайна юкъа эдуьйладелча, тӀаккха маӀа Ӏотта дог догӀуш дерг хуьлу, харцахьа дерг хуьлу, Ӏа ца луш дерг хуьлу, иштта болх дӀаболало. И цхьаъ ду. ШолгӀа, вайна юкъахь дан доцуш долу хьал ду, цу агӀора вайна юкъахь лаьтташ дерг. Вайна юкъахь аса даиман олуш ду, и жиний лазар ду бохуш, нахана юкъахь лелаш долу хьал дуй, и жиний лазар ду аьлла нах ахь схьагулбича, 100 процентах ца кхоьруш ала мегар ду, цхьа 80 процент цхьа хӀума долуш а бац. Цхьа жин агӀор, бӀаьрг агӀор, хьагӀ агӀор, цхьаллиг цхьа хӀума хьакхаделла бац, деккъа шайн къинош хьийзош бу я шайн васош хьийзош бу. Кхин цхьа хӀума дац. Вайна и хӀума цхьа дукха атта даьлла, цхьаболчарна иштта атта деза иза, хьоьгахь дерг жин дац, хьагӀ яц, бӀаьрг бац, хьоьгахь дерг хьан къинош ду аьлча, хӀинца къинош Ӏад а дитина, церах тоба а дина, иза Далла тӀе а вирзина, тӀаккха ша лелош дерг юкъара а дитина, цуьнан юкъара а ваьлла, дог ца доху нехан иштта дӀабо. Цул а цхьанна тӀе а вахана, цуьнан кисана хӀума а таӀийна, тӀе рукъият а деш, жин ара а кхоьссина, хьалагӀаьттина дӀаваха атта ма дай, и деза нахана. ТӀаккха хӀара шигахь боккъалла а хьуна ган а гуш, хьоьгахь дерг боккъалла хӀара хьал ду хьуна аьлла, Ӏадаме дӀа аьлча, и хьох теша а ца лаьа, цундела цхьа хьайнехе хаьттинера, ша минехе хаьттинера, хӀокхунна тӀе вахара ша, хьоьца хиллачул тӀаьхьа вукхунна тӀе вахара, цо иштта жин ду бахара, вихкина ву бахара, ваьстина ву бахара олий, нахана и шайна атта деза. ТӀаккха хӀинца вихкина валахь, хьан вас дита, тӀаккха вукхо Хьуна хиш, духка даьттанаш, капсулаш, вол дуьнен тӀехь мел йолу хӀума, йохка а юхка хьоьгахь, хьан киснара тӀаьххьарлера сом ахь охьадиллалца, хьо хӀара а ца хилча ца йолу, хӀара а ца хилча ца йолу олий, хьуна хьалха ерриг охьа а юьллий, шен гӀуллакх до кху. ТӀаккха хьо хьайн бакъал жин ду бохуш дела, хьуна цхьа жин а дац, хьуна цхьа хьагӀ, бӀаьрг, цхьа хӀума дац. Хьуна дерг хьан къинош ду бале девлларг. Дукха хьолахь адамигахь дерг и ду. И жин агӀо ю шена, чохь жин ду, бозбанчалла ду, ва бӀаьрг, хьагӀ бохуш болу нахаца и лазар, и новкъарлонаш, я цу хӀуманца баланехь ду шаьш бохуш болу нах бац, цаьрца вистхилар, вовшахкхетар, я царна цхьа гӀо дан агӀо лахар нисделча, ас боху, 90 процент аьлча-м хӀинца кӀезгох хир ду, сайн нисделларш аьлча. Оцу юкъахь ас эр ду-кх, 90, 99 процент хӀумма доцуш карабо. Дерг хӀун хуьлу, цхьа къинош бен кхин хӀумма дац, и гуш хуьлу хьуна билггал, шеко а йоцуш. Иза наха, оцу кепара и нахана юкъахь и кхетам хӀоттар бахьана а хӀун ду тӀаккха? Цкъа делахь наха шайна атталлина тӀеуьйзу иза, шен къиной, кхидерг, Далла тӀеверзар, азкар, Къуръан, ламаз аьлча, уьш карах ца долу, цхьа капсул кхаьллина дӀадерзо атта ду. Цундела жин ду шена аьлла, тӀе а воьзна, дӀадерзо атта ду-кх иза. А вукху агӀо, и цу жинашца болх беш шаьш бохуш болу нах буй, цара дуккха нахана кхоьллина ца кхетам а бу иза. Хьан тӀевеанарг, хьуна хӀумма а дац, хьо маьрша стаг ву, хьуна цхьа а лазар дац аьлла, дӀавохуьйтуш церан ван вац, цхьа хаьа суна, 10 эзарна юкъахь цхьаъ вохуьйтахь, кхин вохуьйтуш церан ван вац. Хьан тӀевеанехь, и цхьа лазар долуш хила везаш ву-кх царна. Соьгахь хӀара, хӀара ду аьлла тӀевеанехь стаг, хьан меттиг хьо дарбан цӀийне ваха везаш ву, я хьо хьайн къинойх цӀанвала везаш ву, я хьоьгахь хӀара ду, кхин ду бохуш дерг хуьлуш дан дац, цуьнан я бӀаьрг, я бозбанчалла, я хьагӀ, я чудаьлла жин, церах цхьаъ хила дезаш ду. ТӀеваханий царна и дан доцуш хуьлуш дан дац цаьрца. Цундела цу наха и кхоьллина ца кхетам бу и цу адамашна юкъахь баржийна. Лампа эккхахь жин ду, бозбанчалла ду, пастан хьуьг далахь бозбанчалла ду, чохь маха карабахь бозбанчалла ду, маша тӀекӀел ялахь бозбанчалла ду, паст мачи чохь ког, паст бехлохь бозбанчалла ду, жин ду. Иштта хӀокху дуьнен тӀехь муьлххачу адаманна нислуш долу хӀуманаш дуй, муьлххачу адаманна ца нисделча, ца довлуш долу хӀуманаш, уьш шадерг охьадагар ду, хӀокхерах цхьа хӀумаш хьуна далахь, бозбанчалла ду хьуна. Массарна хуьлуш долу хӀуманаш ма ду уьш. Верриге ара волу, тӀаккха суна ду бозбанчалла, суна жин ду, суна улле гӀур лелаш ду, суна йисте гӀур лелаш ду. Хьуна мичара хаьа, жин хӀокхунна уллехь ду, вукхунна тӀехулахь ду, вукхунна генахь ду, иза мичара, хьо цаьрца зӀе йолуш хила везаш ву-кх хьо и дуьйцуш верг тӀаккха. Вац цо баха, тӀаккха харц дерг дуьйцуш ву-кх иза. Мичара хаьа хьуна, иза вуьйр дац баха, мичара хаьа хьуна, и жин хӀокхунна уллехь ду, вукхунна йистехь ду, мичара билгалдевлла? Цхьа а бух болуш хӀуманаш дац. Деккъа и шайн хетарш ши, цхьа ша санначара, ша санначара бохург ду, ша санна и болх бечара, кхечо олуш хезнаргий, тӀаккха цхьа интернет чохь цхьа яздинаргий, мичахь бух бу бац, яздинарг мила ву вац бала бохуш цхьаммо, Ӏарбойн маттахь хиларха, и бух болуш хила деза бохург ма дац и, жайни чохь хиларха, и бух болуш хила деза бохург ма дац и. ХӀинца масална аьлча, нийса Ӏакъидатехь волуш, шайх Вахьид, вай шайх, шайх, ву шайх Вахьид. ТӀаккха оцу бидӀатах, ширках, кхидолчух шен ларлуш волуш, воллушехь, цуьнан шен жайни чохь. И Саримул Баттар вайн мацарна гӀардаьлла долу, и цо цу хьокъехь яздина долу жайна. Цу чохь и ша дуьххьара яздочу хенахь, дуккха ша яздина долу хӀумаш ша тӀаьхьа-тӀаьхьа зорбане доккхуш долчу жайни чуьра дӀадаьхна-кх цо уьш. Цу хенахь ша яздеш хенахь нийса ца яздинера, хӀара нийса ца аьллера, хӀара цхьацца долу болх ша ма, хӀара ширке хӀуманаш дара бохуш. Вай, ширке хӀуманаш дара. Цу ширках, бидӀатах ларлуш волчу Ӏелам стага хӀара ширке хӀума хиллера бохуш, шен жайни чуьра хӀуманаш дӀадаьхна. Цундела кхета дезарг хӀун ду, и цхьана жайни чохь хиларх, цхьана жайни чохь хилчи, ахьа и талла дезаш хилча, цхьана хьан яздина цхьаммо деккъа Ӏарбо маттахь дара иза аьлла, интернет чохь яздина дара иза аьлла, цигахь дуьйцург хьуна мичара тӀетевжина. ТӀаккха ара волу хьо сивак оьцу, сивакко новкъарло йой цуьнан, цӀе меркӀал миска хьаькхча детта лой, тӀаккха хӀун ду, иштта цхьа бес-бесара тамашийна хӀумаш оьций ара волу-кх. Ша дагор дуй, ша доьхкар дуй, ша ирх уллур дуй олий. ХӀун дина ирх, ахь мичара дагадо иза? Хьо, я хӀун мичахь бу хьан бух, ахь и дагадо аьлла, ахь ирх улло аьлла, ахь дӀадоьхку аьлла, я тохо воьхку аьлла, мичахь ду и дерриге? И дерриге доцуш ду. Цундела оцу хӀуманаш нахана юкъахь, вайн юкъахь баржийна цакхетамаш иштта совдийлина агӀонаш ю цунах. Вуьш топ кхоссар совдаьлли, бенаш дохийний, уьш цхьа бух болуш хӀуманаш. Адлан, тӀаккха хийла хӀинца вай чохь беран ловза игрушка оьцу-кх вай, кукол хуьйли или кхин хуьйли. Иштта оцарах аьлла хӀун эр дара, хӀунда аьлча оцу игрушкан тӀехь бӀаьрг хуьлу, бат, мара а хуьлу, иштта цхьа мягкий игрушка олуш ловзуш бераш хӀума хуьлу. И хӀумаш чохь лело мегар дуй? Адамийн суьртехь аьлча, са долчу хӀуман сурт эр ду-кх вай, я суьртехь йолу хӀума, иза чу дӀа а хӀоттийна латто иза мегаш дац. Иштта сурт чохь лаьтташ долчу хӀусам чу малик догӀур дац, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа беро ловзош ерг дӀахӀоттийна латтош яц иза, беро ловзош лелош ю иза. И хӀума дац, и цу юкъа доьдуш дац. Мегаш ду, Аллах реза хуьлда. Адлан, кхоалгӀа хаттар дара сан. Хаттар чӀогӀа, хӀинца последнее время аьлча, чӀогӀа цхьа хьалаайина наха дуьйцуш ду-кх. Оцу СаӀудех лаьцна. Оцу СаӀудех цхьаболчара цхьа боккъала куфралла дина, Ӏамарке царна барт бина, цхьа Ибн Базо цхьа шен бӀаьрса ца хиларе терра, цхьа иштта Ӏехавина, цхьа куьг таӀийна, цхьана кехата, уьш валар цхьа протекторат санна хӀума хӀоттуьйтуш. Иштта и СаӀудин, ну, и куфралла чохь ю, и боьха ю, цара Ӏелам нах чу боьхкина бохуш, и къамелаш дар нийса дуй, цунах лаьцна хьо цкъа жиммал ахь кхетича, дика хир дара, Аллах реза хуьлда. СаӀуди хьокъехь дерг, цуьнца болу тӀом дукха хенара дуьйна схьабогӀуш бу. ТӀаккха суна хетарехь, хетарехь доцуш, ца кхоьружу эр ду-кх ас, цхьа 10 шо хан ю ас цу хӀуманна дуьхьал тӀом бен. И йоцург кхин кочаш даха меттиг яц шуна. Мел боьха хьал цигахь далахь а, тахана дуьнен чохь йолчу бусалба пачхьалкхашна юкъахь уггаре а тавхьид йолу, уггаре а Ӏелам нах болу, уггаре а Ӏилма долу бусалба дин бух бара иза. Цу коча ма лелхийша цхьа, кхин меттиг ца карайо шуна. Вайн долуш долу хьолаца, хьолехьа, уггаре тоьлла йолчу меттиг коча хӀунда ца шу? Бохуша, ас цу хӀуманна дуьхьал тӀом бен 10 шо хан ю лаххара. Цу хӀуманна бахша, уьш мичара схьа ду, бахша, вая, яххьара эфир яххьа, цхьана эфирехь хьахий-кх ас, и Дела бохург мичара ду бохуш долу цу хаттара хьокъехьа, иза хӀара тахана цу динах бевлла болу нах буй вай къоман юкъахь, бевлла болу, гучубевлла болу. Цара даржийна и хилар, цаьргахь хилар цу хӀуманна бух бохуш дийцира ас. ХӀокху хьокъехьа цу хӀуманна буха и санна болчу нахах бу. И санна болчу нахех бу цу хӀуманна буха. ХӀокхунах цхьа шордина дийцахьа, дукха дегӀа дахлур ду, керстан оьшуш дерг даиманна и кхевдачу хенахьа баьрчче кхевда. Ша дохо лерина долчу хӀуманна. ХӀинца масаллина вай лаьтташ хӀара, и Делан динан луьйш хӀара вай къомах бевлла болу наха, уьш буьйлалучу хенахь хьадисашна тӀера дӀабуьйлабелира. Хьадисашна Ӏоттар йо. Цара Ӏоттар ечу хенахьа хьадисашна муьлхачарна йира. Цу дерриге хьадисашна юкъахь уггаре тоьлла долу хьадисаш, уггаре тоьлла, уггаре цӀена бух болуш яздина долу Сахьихь Бухарин тӀера дӀабуьйлабелира уьш. ТӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду? Сахьихь Бухари дожийначул тӀаьхьа, Цуьнан бух ахь дӀабаьккхинчул тӀаьхьа, цуьнан тӀехьа нехаш хьаькхинчул тӀаьхьа, кхидӀа долчарна тӀехьа хӀума дала ца деза. КхидӀа дерг доьхна долуш ду. Кхетий? ХӀара ахь дохийна, кхидӀа хьо тоьлла. Муха хир ду девнехьа, уггар чӀогӀа верг цу тобанна юкъара? Уггар чӀогӀа волчун цу къа ваьхна, цуьнан цхьаннах леччхьана, ахь и эшийчхьана, хьо тоьлла ву кхидӀа. Масала, хьуна дуьхьал бевлла болчу нахах, царна юкъара хьо гӀийла-гӀийлачух лата воллахь, цул чӀогӀаниг юкъа вогӀуш, цул чӀогӀаниг юкъа вогӀуш, хьан дуккханах лета дезар ду, амма царна юкъахь уггар майра верг, уггаре чӀогӀа кхоссалуш верг мила ву хьаьжна, цхьа а хаьржина, хьо цуьнан цхьаннах лата а лета, ахь и эшийчхьана, хьо тоьлла ву кхин шолгӀаниг хьох лата вер а вац царна юкъара сехьа. Иза ду хӀара санна долчехь лелош дерг. Иза ду цу СаӀуди хьокъехь лелош дерг. СаӀуди йожийначул тӀаьхьа кхидӀа я яц, цхьа Мисра яц, я Сири яц, Иордани яц, цхьа пачхьалкх яц. СаӀуди йоьжний, цу тӀе нехаш хьаькхний, чекхдаьлла иза. Цу тӀе дало хӀинца тахана-м, масала, со хӀинца тӀевогӀур ву, тахана долу хьал-м дика хийцаделла. ХӀокху тӀаьхьара, хьан пхи шарахь эр ду, дика хьал хийцаделла. Ткъа ас хӀара тӀом цу нахана, цу СаӀуди кочахь бохкучу нахаца ас хӀара тӀом бечу хенахь, дуьххьара дуьйна бечу хенахь, тахана долчу хьолаха ах а дац цигахь. Тахана йолу ирчалла, боьхалла эр ду цунах. А цунах ах хьалла дац цу хенахь. ТӀаккха а бу уьш цу кочахь. И СаӀуди, и куфралла, цигахь тӀагӀуталла, тӀаккха вайн массарна цхьаннена къайлаха доцу, шаьш Израиль чу ца даха, СаӀуди чу гӀур ду, дуьххьара шаьш Израилах ца леш, СаӀудех летар ду, бохуш, кхайкхамашца шайн дуьххьара аьтто ма-баьллехь, СаӀуди лата гӀур ду шаьш, и схьаяккха гӀур ду шаьш бохуш. Боккъал гӀур а болуш, цу тӀехь кхайкхамаш, цу тӀехь лаамаш а болуш, вайн юкъахь лелла долу хьал а девзаш ма дай вайн. Иштта и тӀом бу цу СаӀуди царна схьабоккхуш берг. Ткъа ас схьабохьуш болу тӀамаца хӀинца хӀара бевллаш буй, хӀара вай къомах болу, Делан динан луьйш вай къомах бевлла болу хӀара нах а, хӀинца го хьуна, нийсса цу СаӀудийн мел дуьйцуш хилла долу хӀума хӀокхаьргахь церан цу хӀуманна бух карабо. И Ӏарбой ца безар, и СаӀуди ца езар, дӀа аьлла долу, дӀа хьахийна долчу хӀуманна хьокъехь Ибн Салман, Ибн Салман. А хӀинццалц вукхара и СаӀуди керстанал, куфрал бохучу хенахь, тӀагӀутал бохучу хенахь дуьйцуш дерг хӀун дара? Хьуна массанхьа кӀелхуш ву Ибн Салман вара. Ва ас Ибн Салман ца вуьйцу, ца вуьйцу Ибн Салман, сан бала бац, ас СаӀуди пачхьалкх юьйцу, аьлча хьох кхечу стаг вацара. Ибн Салман вуьйцуш берш хӀинца муьлш бу хьовсийша? ХӀинца муьлш бу ма хьовса, уьззуш бара уьш хьалха. Уьззуш бара уьш. Делахь хӀокхахь цхьа гала гучудаьлла-кх. Цундела чӀогӀа кхета дезара цу хӀуманах. Иза цхьа тарих ю иза. Цхьа тарих ю, и керла хӀума дан дац цу хьокъехь. ЧӀогӀа ладогӀийша дехар ду сан, жуьгташ луьйш верг, Ӏелам нахана луьйш верг жуьгти белхало ву аьлла, кху шо хьалха йина йолу запись ас чохь ю шуна. Шен карах долчо ладогӀийша цуьнга. Цу тӀехь вай юьйцуш йолу тарих юьйцу, цу гӀуллакх тариха, и тарих ю, ас дерриге хьокъехь дӀайоьдучуьра хийцаделла цхьа а хӀума доцуш. ХӀара луьйш волу стаг, хӀара цхьана хӀуманна, цхьана бусулба дин, цхьа бухьхье хьала а ваьлла, цу бухьхье хьала а ваьлла аьлчи, цу бухьхьан Ӏиттар шен волавелла волу стаг вац, аццехь хьан шеко ю цунах, цуьнан динах кхоллаелла еза шеко ю хьан. Ванах хӀокхо дуьйцург-м цӀена дац, хӀокхуьнан дин-м цӀена дац, хӀара цӀена бух тӀера вац хӀара стаг-м аьлла. Хьан цуьнан хьокъехь ю хьан шеко кхоллаелла езаш. А и шеко хьан кхоллаелла еза аьлча, и шеко хьан кхоллаелла еза аьлча, хьох шек бийлара нах. А хӀинца ца кхетта вай и кхоллаелла езаш ярий? ХӀунда ца кхетта, ца кхетта хӀинца? ХӀинца и Бен Салман, Ибн Салман бохуш, цу СаӀуди кочахь бохкуша, хӀинца хьовсийша, и Бен Салман аьлли бен цӀе ца йоккхуша, бусулба динан уьш муха луьйш бу? Ца кхета хӀинца. ТӀаккха-м кхеталур вац вайга. Корта схьа а баьстина, цу чу хӀума-м диллур дац вайга цхьаннена. ТӀаккха кхеташ воцучунна. Ткъа вай аца Ӏелам нахана луьйш верг жуьгти белхало ву аьлча, цу дина долчу къамелехь, дех вай схьаялош йолу Тарих, геннара дуьйна вай схьаялош йолу цу гӀуллакх тарихе хьовсийша, цуьнга ладогӀийша. Цу тӀехь вай билгалдо, Ӏусман пайхамар асхьаб ма ву хӀара, кхоло халиф ву хӀара. И керстанал деш ву, иза нийса халиф вац, и дӀаваккха веза, и хьакъ вац халиф хила аьлла, араваьлларг и мила ву? Бусулба дин, и саннарг вон вац бусулба динехь аьлла чӀогӀа стаг ву нахана гергахь. А бакъалла мила вара иза? Жуьгти вара, ийман диллина а воцуш. Бусулба дине веана а воцуш вара, жуьгти вара иза. И ду иштта лелаш дерш. Вай цунах ца кхета. Вайна тарих ца йовза цу белхий, цундела вай цу хӀумашах ца кхета. Керламиг къамел нисло юха цу керла-керла хӀумашаха Ӏехаллуш Ӏаш ду вай. Юха а боху ас, ладогӀийша ас къамеле. И цу хенахь ас дина долу къамел дуй, пхи шо хьалха ас дина долу къамеле, цу юкъахьа дуккха хӀуманаш билгалдойр ду шуна. Ас цу хенахь дийцина долу, цу хенахь Ӏелам нахана луьйш бен, ле буьйлабелла бен бац шуна. Ле буьйлабелла бен бац шуна. Ас ладогӀа дӀа ма дуьйладеллехь хезар ду шуна цу тӀехьа. Билгалдоккхуш долу къамелаца царна къаьстар ду шуна. Тахана шайх Фовзан, цхьа масех шайхе цӀе йоккху ас, шайх Мухьаммад Хьасан, царна бен бацахь луьйш, хӀара иштта дӀадодахьа, вай замангахь бисинчарна а луьйр бу шуна. Цул тӀаьхьа церан хилла болу шайхаш дӀабевлла болу царна а луьйр бу шуна. Юха царна а иштта дӀагӀур ду шуна, вай нахана юкъахь бевр бу шуна Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, тӀаккха имам Навави, царна луьйш нах, вайн нахана юкъахь бевр бу шуна имам Бухарин, имам Муслиман луьйш нах, вай къоман юкъахь бевр бу шуна бохуш, ас цу хенахь дина долу къамел пхи шо бен ца даьлла, кхочуш хилла шуна иза. Къайлаха дерг хууш дина ма дацара ас иза. Цхьа тарих ю иза. التاريخ يعيد نفسه, цхьа ма-ярра, цхьа керла хӀума тарихехь хуьлуш дан дац. Ша ерг юха-юха хьийзаш ю иза, Ӏелам наха ма-аллара. И ду иза. А цуьнгахула хьуна къеггина гуш ду, хӀара дола ма-деллехьа, кхуьнан чаккхе мичахь ю. Шеко хьан цу тӀехь хуьлуш яа яц. А дӀа а муха даха, ас тӀехь вай ма-дийццара, шен-шен рагӀацани дӀадахакх. Ле буьйлабеллачу хенахь, цу хенахь вай и къамел дечу хенахьа, луьйша, деккъа и цхьа масех Ӏелам стаг юьхьал верзийна. ХӀокхо шайх Мухьаммад Хьасана килс йоттина, шайх Фовзана Сирехь бомбанаш туха аьлла фатва делла, шайх Мухьаммади лётчикан уллехь сурт даьккхина, вукхо кхин дина аьлла, иштта цхьа масех шайх ву юьхьал лаьцнарг. Уьш ерриге харцонаш ма яра тӀекхоьллина. Ткъа цу тӀера дӀа и вай ма-дийццара, бисина болу цхьацца такхош, юкъ такхош, бисина болу берриге Ӏелам нах хьан юкъ такхий, хӀинццалц хӀара саннарг вон вац бохуш. Вай хӀун алар, масала, шайх Макъдиси, шайх Мухьаммад Макъдиси. Вай я и такфир агӀо ву, мигир дац цуьнан жайна деша, цуьнга ладогӀа алар вай. Кхин сов, кхин боьхаче вай ца довлар. Вай и бохучу хенахь, хӀара саннарг Ӏелам стаг дуьнен чохь ван а вац. ХӀара санна воккха Ӏелам стаг ван а вац. ХӀара санна нийса дерг дӀаолуш верг ван а вац бохуш, айбина волу, шаьш айбина волу шайхаха хӀун дира юха? ТӀаьххьара жим-жим кхочуш, жагӀа тӀе ма кхаьчнехь, жӀаьла ду иза элира. Вайлеш? Вайна церан некъ боьха хетташехь, цу такфирийн некъ, цара деш долу зулам, церан хуьлуш схьадолуш долу зе, церан хуьлуш долу питана, и дерриге а вайна гушшехь, тӀаккха а вай ца олуш долу церан хьокъехь хӀума, цара шаьш элира цу шайчунна. ЖӀаьла ду иза бохуш. ТӀаккха а муха деш ду хьехам бечо? Хьехам беш верг ма олу вай, царна дӀахӀоьттина, милла а царна мохь бетта волавелчарна. Цу хьехам бечо дӀахӀоьттина, жӀаьла ду иза. Ӏелам стагана доккха мел дара иза. Дара дера. Цу тӀе кхочур дуй, вай дуьххьара дуьйна охьа ма диллинера. Цу тӀе кхочур дуй, цу тӀе ца кхача йиш яций. Иштта верриге вай замангахь верг чекхваьккхи. Цул тӀаьхьа нийсса хӀокху вай замангахь болчеран хилла болу шайхаш, шайх Ӏусаймин, шайх Албани, шайх Ибн Баз, уьш берриге мурджиъхой хилли, уьш кафирш хилли, шайх Ӏусаймин куфралли тӀехь велла хилли, шайх Албанин гуттар цхьана а вилла ца мегаш мурджиъхо хилли, тӀаккха иштта кхидӀа дӀадаха, шайх Ибн Баз чу Америке ялийна, иза гуттар тӀагӀутал тӀехь велла хилли. Ткъа цу тӀехь саца ма ца цеци? Цу тӀехь дӀадоьдуша, кхечара кара муха ийци, хьовсал шу, и дӀадоьдуш йолу рагӀ муха хуьлу. ХӀинца юха а кхунах дика муха кхетар дара ца хаьа суна, кхин дика муха кхетор дара ца хаьа суна. Аса эс дина долу къамел дуй, и къамел дустийша, и дӀа муха дахана хьовсийша. Ӏелам наха луьйш верг жуьгти белхало ву аьлла дина долу къамел дуй, цу къамелехьа ас еха схьаялийна йолу тарих, пайхамар замангара дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьаялийна йолу тариха, и санна дӀаяхана хӀара вай замангахь хьовсийша. Цхьаллиг цхьа хийцам бан боцуш карор ду хьуна иза. Ас цу тӀехь муха дийци, Жабраил малайкан лер, Аллахьан лер, пайхамаран лер, асхьабашан лер, табиӀиншан лер, иштта схьадогӀуш дара-кх и тарих. Ткъа хӀинца хӀокху вай замангахь хӀинца дӀа муха яла? ХӀара ши-кхо юьхьар верзий Ӏелам стаг, тӀаккха биснарш берриге жим-жим боьлхуш цхьацца воьдуш цу юкъа ваха, тӀаккха кхеран шайхаш, юха кхеран шайхаш, иштта боьдуша Ӏабдул-ВаххӀаб. Ӏабдул-ВаххӀаб мел боьха стаг хили. Хьовсалаш. ХӀинца Ӏабдул-ВаххӀабанна луьйш берш. Ӏабдул-ВаххӀаб хили, Ӏабдул-ВаххӀаби Ибн Таймияти хили, ша долу такфирал деанарг, ша йолу боьхалла нахана юкъа яржийнарг, ша долу цӀий Ӏенийнарг, цӀий Ӏенадаре нах кхайкхинарг, церан жайнеш доьшуш бу нах цӀий Ӏенош бохуш дерг, ша болу бехк кху дуьнен тӀехь вочу агӀор мел долу цӀий хьакхалуш мел болу бехк цу шинна коча боьлли. ХӀокхахь ца кхетарло цхьаверг. И коча боьллинарш гуттар а цхьа кхин нах ма бу. ХӀокхахь дуьхьал шайх Фовзан, шайх Мухьаммад Хьасанан луьйш берш ма бац, и коча боьллинарш. Иштта бен и хуьлуш дац. Кхечу кепара и хуьлуш дац. Догахь Жабраил малайкан лийнарш барий, Аллахьан луьйш берш бацара дера. Аллахьан луьйш берш барий, пайхамаран луьйш берш, пайхамаран луьйш берриш барий, асхьабашна лийнарш, Ӏусманан дуьхьал бевлларш, Ӏелан дуьхьал бевлларш бацара дера. ХӀора шен-шен рагӀехьа нах хийцалуш бу. ХӀокхо вовшийн кер-керлуш хӀума ду иза. Ахь хӀокху тӀе кхаччалц схьадалийча, суна кхидӀа дӀадахьа атта ду иза. Суна дуьххьара, масала, шайх Фовзан, шайх Мухьаммад Хьасан аьлла, ле суна хала ду. Амма ахь шайх Фовзан, шайх Мухьаммад Хьасанан аьлла, ахь ле некъ суна схьабаьстича, суна МагӀамиси, тӀаккха шайх Алу шайх, шайх Вахьид аьлла, кхин веш юкъабало суна чӀогӀа атта ду. Ас уьш юкъабалийнехьа, хӀинца го шор ма би ас. И го ас шор бинехьа, кхоллал тӀаьхьа тӀе волуш волу хьуна, суна а, я сол хьалхарчунна а реза а воцуш волу хьуна, хьуна гуттар а атта ду, шайх Ӏусаймин тӀаккха керстаналли тӀехь велла ала, шайх Албани мурджиахо хилла ала, шайх Ибн Базу Америка чу ялийна ала, хьуна кхин атта ду. Ткъа хьуна чул а атта ду, хьуна а реза а воцуш волу до цхьа виолгӀучунна Ӏабдул-ВаххӀабан тӀе нехаш хьакха. И берриге бехк Ӏабдул-ВаххӀаб Ибн Таймияте бара ала, цуьнан кхин а атта ду. Аца пхиолгӀучунна вай хьалхара виъанна реза а воцуш волу пхиолгӀа верг вуй, цо кхин атта олу. До табиӀинаш, табиӀинаш схьабала боша, уьш каззабаш бара, харц луьйш, боьха нах бара уьш, харцо юьйцуш нах бара уьш. Церан хьадис къобалдеш дацара, церан хьадиса имам Маликс дийцина дацара, цхьа хьайнехи хьадиса, и боьха стаг волун дела. А имам Малике жайни чохь дан ма ду цо дийцина. Ахь и боьха стаг ву аьлла, имам Малик цунна хьадис ца дийцина бах? А имам Малик чу хьажахь хӀокху лоьмарца дан ма ду цунна хьадис аьлча, хьуна дуьхьал ала хӀума а доцуш. Ас кепара табиӀинаш тӀе а кхийча, юха гуттар а хӀокху пхи а агӀонна реза а боцуш берш бевлли, цул тӀаьхьа бевлли, хӀокху пхи а агӀонна реза а боцуш бевлли, имам Бухарина а луьйш. ТӀаккха вай аца тӀехь билгал ма даьккхира, и дӀа муха гӀур ду? Ӏелам нахана, тӀаккха вай замангара цул тӀаьхьарчарна, цул хьалхарчарна луьйш дӀадаханчул тӀаьхьа, имам Бухарин, Муслиман тӀекхаьччул тӀаьхьа, табиӀинаш, асхьабашна, пайхамарна хьовсалаш, Аллахьан тӀе а кхочур ду шуна, бохуш билгал ма даьккхира вай цу тӀехь. А ца кхаьчна хӀинца? Ца кхаьчна. Суна схьахетарехь, массарна а девза хӀинца кхаьчний. Аллахьан луьйш нах бац вай къоман юкъахь. Пайхамаран луьйш нах бац вай къоман юкъахь. Карикатураш, кху дуьнен чохь хилла йолу, йина йолу карикатураша йицйина вай къомах болчу наха тахана. Вай мотт буьйцуш болчу наха дуьнен чохь мел хилла йолу карикатура йицйина. ХӀокху дуьнен чохь цкъа а аццул боьха карикатураша ехкина яа яц, аццул боьха къамел дина дан а дац. Вай пайхамаран хьокъехьа, Аллахьан хьокъехьа тахана вай мотт буьйцуш болчу наха деш долу боьха къамелаш. Ца кхаьчна цу тӀе? А хӀинца бехке мила ву хаьий шуна? Бехке верг гӀуллакхана, иншааллахӀ, Аллахьан хьалха уггар хьалха ас жоп доьхур дерг. Ас жоп къематдийнахь жоьпе озор верг, дуьххьара догахь, дуьххьара пхи шо хьалха, доллучу хенахь. Цу хенахьа шайх Фовзан бомбанаш тоха аьлла Сирис, шайх Мухьаммад Хьасан килс я магийна, вукхо кхин магийна, бохуш, я йоцучул харцонаш тӀе а кхуьллуша, цу кхо-виъ Ӏелам стаг юьхьар верзийна, и Ӏелам нахана лер бохуш долу хӀума дӀадолийнарш буй, уьш бу шуна бехке, тахана Аллахьана луьйш болу лер хьал хьоле вай хьалкхачар. Ткъа хӀинца хьовсалаш, уггар хаза дерг. ХӀара дуьххьара Фовзанна, шайх Мухьаммад Хьасанна лийна болу нах реза буй тахана Аллахьан луьйш болчу нахана аьлча, бац дера. Уьш-м Бухарин луьйш а реза бац, уьш-м Ибн Таймиятан, Ӏабдул-ВаххӀабан луьйш а реза бац. Амма ахь бехк ма билла, хьо бехке ма ву. Уьш бехке бу цу хьокъехь. ХӀунда аьлча кхара хьайиллина йолу неӀ ю и иштта дӀайоьдуш. Ткъа и йоьдуш ю шуна, хӀара гӀур ю шуна, аша саца ца яхь. Совца юхадовла, хӀай нах. Шу юха ца довлахь, шу ца кхетахь хӀокху хӀуманах, аша схьайоьллуш йолу неӀ АллахӀан тӀе йоьдуш ю шуна. Шу АллахӀан лен гӀерташ ду шуна, хӀокхахь верг Мухьаммад Хьасани, Фовзани вац шуна, хӀокхахь верг АллахӀ ву шуна. Шу АллахӀан тӀе доьлхуш ду шуна шу некъ аьлча, хьох ца кхийтира, хьо мурджиъхо хилира. Хьох ца кхийтира. Амма дахана цу тӀе пхи шо бен ца даьлла цу юкъе. Пхи шо бен ца даьлла, суна оццул кӀезиг юй ца хаьара хан, леррина хьаьжна со, мел хан яьлла те цу юкъе аьлла, чу ваьлла, и маччу йиллина ю и къамел хьаьжна со, пхи шо бен дац. Ойла йой ахь, пхи шар чохь тӀе кхечи иза. Иза ду, кхин цхьа а керла хӀума а дац. Оцу тарихах чӀогӀа кхета дезаш дара. Цундела тӀаккха кхета хьо, Ӏелам нах, ва 500 шо, 700 шо, 800 шо хьалха хилла болу Ӏелам нах хьуна Ӏакъидат охьаюьллучу хенахь, Ӏелам стагана тӀекхийча стаг хилахь, فاتهمه في دينه, цуьнан динан хьокъехь шеконе валалахь боху Ӏеламаш наха. И иштанехь аьлла дац, и ца кхета вай тӀаккха? ТӀаккха ца кхеташ верг вайга кхетам лур вац. Дала и ца кхетавахь, вайга кхеталур вац иза. ХӀоккхул хӀума хьайна схьагича, хьо кхеташ вацахь, стаг кхеташ вацахь, вайга и кхеталур вац. Цхьанна кепара, вайна цуьнан коьртачу хӀума дотталур дац. Амма кхета хӀума дарий аьлча, кхин доккха хӀума хуьлуш а ца хуьлу-кх, кхин доккха хила а лур дацара-кх. Ӏелам стагана луьйш волу стаг, فاتهمه في دينه, цуьнан динан хьокъехь шеконе валалахь аьлча, хьоьга олу, хӀа, и чӀогӀа дика брат ву хьуна иза. Вац. Дика брат ша санна волу братана луьйр вац. ГӀийбат дийр дац дикачу брато. А цо Ӏелам стагана муха дийр ду гӀийбат? Ахь ойла йе цуьнан. Хьуна хӀунда ца хаьа, Ӏелам стагана и луьйш валахь, цуьнгахь цхьа мунепакъалла юй, Ӏелам наха боху и, ас ца боху. Сайн хьагӀацаний, сайн мостагӀаллицаний, сайн оьгӀазлонцаний ас бохуш дац иза. Ӏелам наха охьабиллина некъ бу иза. Стаг Ӏелам нахана луьйш вуй боху Ӏелам наха. Цуьнан тӀогӀул мел чӀогӀа ламаз-марха цуьнан хиларх, мел чӀогӀа динехь кеп цуьнан хиларх, цуьнан даг чохь мунепакъалла юй хаа ду хьуна. И мунепакъалла къайлакхоьхьуш ву иза. И шегахь йолу мунепакъалла гучуяккха ца ваьхьаш, иштта Ӏелам нахана тӀе кхийча, жим-жим дин тӀе кхийча ву иза. Ӏелам нахана тӀе кхийдар, Ӏилма долчарна тӀе кхийдар, иза цу адамна тӀе кхийдар дац иза. ХӀара адам дац хӀокхахь дика, цуьнгара дин ду иза ахь бехдеш дерг. Цуьнан динах кхахкош бу ахь нах. Цуьнан динан кхийча ву хьо тӀе. И ду кхузахь дерг. Амма цу хенахь вай далийча имам ТӀахьавичун къамел, имам ТӀахьави маца хилла ву ойла еш, Ибн Таймиятал а хьалха хилла волу имам ТӀахьави, цхьа мел хир ду иза? МасолгӀа бӀешарахь, диъолгӀа бӀешарахь ву цу хенахь хилла волу имам ТӀахьавис. Уже 1000 шо герга хан, 1000 герга шо лаххара а даьлла-кх имам ТӀахьави кхелхина. Цу имам ТӀахьавис Ӏакъидат жайнахь бохуш дара иза. Ӏелам нахана луьйш стаг хьуна каравахь, гахь, فاتهمه في دينه. Хьо хьолехь шек валлахь, хӀара стаг-м цӀена вац, хӀара мунепакъалла йолуш ву, я хӀара жуьгташа кечвина ву, керстанаха кечвина стаг ву хӀара. ХӀокхо тӀогӀул мел чӀогӀа ламазаш дара, хӀара мел чӀогӀа рузбанехь, тӀаккха Делан динаца, Къуръанехь воьлхуш, Дела хьехош, азкар багар охьа ца дуьллуш, пӀелг тӀе, тӀаккха иза а йиллина и лелаш хиларх, хӀокхуьнца дерг цӀена дац алий, цуьнан динах шек валлахь бохуш хьоьга, Ӏелам стаг ву хьоьга бохучу хенахь, и хьо шек ваьлча, хӀокхо бохуш дерг, суна Ӏелам стаг ву бохург деза ду, со кхета Ӏелам стаг ву бохучун мах хӀун бу аьлла, ас и схьа а эцна, со иштта стагах шек вала волавелча, со бехке вора, со санна болчу, суна юххера болчу мутаӀеллимашца цхьаьна со бехке вора. ХӀан, иштта ма ала, хьо дукха чӀогӀа тӀех шога ву, ахьа дукха чӀогӀа тӀех олу олуш. А кхеттий вай хӀинца? ХӀинца ца кхетта вай? Ца кхеттехь, юха а вай кхетам лур вац хӀинца ца кхеттарг. ХӀинца гина-кх вайна иза. Цу Ӏелимашнаха дуьйцуш дерг, цара охьайиллина Ӏакъидат, цхьа иштта дага а деана, охьа а хиъна, цхьа фантазиш еш, гоьлда ког баккхина, къа хьал молуш, яздина дац уьш. Билггал долчу цхьана бахаш тӀера охьайиллина Ӏакъидат юй иза. Кхетам мегар дара хӀинца мукъана. И вайна цу хенахь дуьйна а дара и кхеташ. Ткъа и цара дийцинарг, فاتهمه في دينه, цуьнан динахь шек валлахь, цуьнан динан хьокъехь шек валлахь, цуьнан динехь шеко ю хьуна, и Ӏелам стагана тӀекхийча валахь, цӀена дац хьуна цуьнан хьал аьлча, хьуна оцу стагехь дӀагайта хӀума хьан гучудолуш ца хилча, хьан гучудала хӀума хьуна ца хилча, хьо суна гучудаьлла хӀума дац цунах, суна хьан гуш дика брат ву иза, ва джихад деш, хӀун джихад дича чӀогӀа хуьлуш ву, Джихад дича ву, топ кхоьссича, топ эцна араваьлча, тӀаккха цӀена стаг хуьлуш ву. Топ эцна араваьлча цӀена стаг хуьлуш валахь, Путинал цӀена стаг цулла а, къонах цулла а, дика стаг хила везаш ма вац. Цо санна топ еча мила ву кху дуьнен чохь? Дерриг дуьне Ӏадина топ еча Ӏаш вац иза. Цундела топ кхоьссича, топ эцна араваьлча хуьлуш вац иза. Ӏусманан дуьхьал ваьлла волу, Ӏусман вен араваьлла волу жуьгти, ша бусулба ву аьлла кеп хӀоттийна, бусулба а воцуш, Йеманера дуьйна араваьлла, Мадинате кхаччалц ойла еш, кеманахь ма ца вахана, машенахь ма ца вахана, чохь кондиционер йолуш. Виран тӀехь, эмкал тӀехь, уггар тоьллачун тӀехь и водахь, эмкал тӀехь вахана-кх иза. А иза ма ца вахана Йеманера нисса Мадинат чу. Йеманера Ӏиракъе воьдуш, цигара Мисре воьдуш, нах вовшах беш. Оццул къа а хьоьгуш, топ эцна, гигерз а доьллина, Ӏусман вийна дӀаваккха веза, и боьха паччахь ву, и боьха халиф ву, и нийса халиф вац, и вогӀуш халиф вац, шарӀангахь нийса халиф вац иза аьлла. Араваьлла волу стаг дика брат ма ву иза, цхьа дика ойла йолуш ву иза, просто цакхетам бу цуьнан, бац цакхетам, бац. Дин ду хӀокхахь дерг. Хьоьга бохура Ӏелам наха, цуьнан дин хьокъехь вала шек, цакхетам бу ма ала, хӀокхунгахь мунепакъал ю ала. Ала бохург дац вай-м цхьанний и цӀеш ца кхуллу тӀе, амма хьо кхета везаш дерг и ду. Луьйш ву иза, Ӏелам нахана тӀекхийча ву иза, цуьнан динах шек вала, хӀокхуьнан дин цӀена дац. ХӀокхуьнан динехь хӀара мунепакъал йолуш ву, я хӀара цхьаьна болх беш стаг ву алий, хила хьан цуьнца йолу дог-ойла. Цуьнан къамелан тӀетовжар ахь дийца ма дийца, хьан цуьнца йолу дог-ойла иштта хила, бохура хьоьга Ӏелам наха. Амма дацара иза, Ӏусман вен араваьллачуьнга гуш ца делира вайна, жихӀад деш ара ца ваьллера иза, дера ваьллера, цул доккха жихӀад хир дара. Эмкал тӀе а хиъна, уггар тоьллачун тӀехь вахча эмкал тӀе а хиъна, цкъа Ираке, юха Мисре воьдуш нах вовшах а биттина, Йеманера дуьйна Мадинат чу а веана, Ӏусман дӀаваккха, а дӀа муха воккхуш вара? И бусулба паччахь ву, иза пайхамар вийцина виъ халифах ву аьлла воккхуш ма вацара цо. И шарӀангахь вогӀуш халиф вац, и нийса вац, тӀагӀутал халиф ву иза аьлла воккхуш ма вара. Ойла йой аша цу къамеле. Тахана дерш дац уьззуш. Тахана дерш дац уьззуш. Ӏелам нахана луьйш берш, Ӏилма долчарна луьйш берш, кхин муха луьйш бу? ТӀагӀуташ магадо цо, хӀунахь динарг магадо цо, мурджиъхо ву иза, ва керстанал магадо цо, ширк дечун хӀунахь динарг ца до цо. Иза дац тахана лелаш дерг. Амма вай ца кхета-кх. Вай кхетам лур вац ца кхеташ верг. ТӀаккха ца кхеташ верг, вай кхетам лур вац. ХӀоккхул къеггина хьал доллушехь ца кхеташ верг, вай кхеталур вац. Цундела Ӏехавала везаш вац хьо цунна, охьахецна йолу мажжахий, цо кера эцна йолу тоьпахий Ӏехавала везаш вац хьо. Ӏелам нахана тӀекхийча вуй иза, хьо шек вала везаш ву, хӀа, хӀокхунца дерг-м цӀена дац. Со кхетий хӀинца хьан балхах. Хьо билггал хьайн цхьана кисана хьайн сом дуьллуш, цхьаьнгара сом хьа а оьцуш, хьо белхало ву хьуна цу керстанех. Я хьайна хаа а ца хууш, цхьамма кхечо хьо использовать веш стаг ву хьуна, я хьо хьайн кийрахь мунепакъал долуш стаг ву хьуна. Суна билгалдели, хьоьца дерг аьлла, хьо цуьнан динах шек вала везаш ву. Хьан цуьнца йолу ойла хила езаш яц, цхьана дика брат ву, просто ца кхеташ ма вай хӀара, цхьамма наха цхьаъ дийцина ца дийцина, цхьамма наха цхьаъ дийцича, оцу кепара боьхалли чу ца вужу, и боьхалла шегахь яцахь, цу боьхаллах цӀена валахь ца воьду цу боьхалли тӀе. Цхьа а хӀума дац, изий бен, кхечу кепара хуьлуш дац уьш. И ду, и дерриге лазар. Оцу кепара къеггина вайн юкъахьа, и вай хила а хилли дийцинарг хӀинца баккъала а ша ма-дарра и чекхдаьлча, тӀаккха а вай кхета ца туьгу-кх вай. ТӀаккха ахь муха кхетор бу нах тӀаккха? ТӀаккха а ца кхеташ берш ахь муха кхетор бу? ХӀара вай дуьххьара дуьйцучу хенахь, пхи шо хьалха вай дуьйцучу хенахь ма хӀорш хилла а дацара. Хьалха замангара деш дара вай масаллин далийнарш. А хӀинца вай замангахь хила чекхдевлла ги-кх вайна. ТӀаккха а ца кхета-кх хьо нах. ТӀаккха хӀун дина кхеталур буй хьоьга уьш? Дала хьа ца дастахь церан дегнаша, кхеталур бац уьш вайга. Цундела кхета лууш верг, кхета везаш дерг хӀун ду? И цхьа хӀума ду. Ӏелам нахана тӀекхийча вуй стаг, хьан цуьнан даг чохь хила езаш йолу ойла, хьан цунах кхоллаяла езаш йолу шеко, хӀара-м цӀена вац. ХӀара я белхало ву хьуна, шена хууш, я ца хууш, я хӀара мунепакъ стаг ву хьуна хӀара. И ду-кх хьан цуьнан царна хила дезаш дерг. А цунах кхета везаш ву-кх хьо. Цунах хьо кхеташ ваций, хьо дисинчух кхетар ву бохург, я вайга хьо кхеталур бохург бакъ дац. ХӀунда вац аьлча, иза юха дукха деха ду дийца. ХӀунда вац аьлча, иза цхьа Ибн Базе хьокъехь дӀа ца доьрзу. ХӀинца Ибн Базе хьокъехь ахь дина долчу хаттараха сан дала жоп ду къеггина. Делахь а ас хӀинца лур дац иза. ХӀинца суна и дала оьшу аьлла ца хета. ХӀунда ца хета, хӀокху ас дийцинчух дика кхетийтархьама. Ибн Базе хьокъехь, цо Америка чу яьллина, кхидерг даьллина бохучуха, жехӀил нехан, шайна хилларг, лелларг цигахь хӀун ду ца хууш болу нехан къамел аьлча-м кӀеда хуьлу иза, дац. И къамел дац иза. И вай юьйцучу мунепакъаллин къамел ду иза. Ткъа ас хӀокхунаха Жоп хӀунда лур дац? Жоп ца далар бахьана цхьаъ ду. ХӀун ду бахьана? Ас Ибн Бази хьокъехь дерг. ХӀан, иштта дац шуна, кху хьокъехь дерг иштта, иштта, хӀара ду шуна нийса, ас хьоьга олий. Хьо цхьа Ибн Бази хьокъехь кхетар ву, кхин бух бисина мел бу уьш Ибн Базара? Кхин бух бисина мел бу и Ӏелам-нах? Церан хӀоранна хьокъехь дуй хаьа хьуна иштта цхьацца тӀекхоьллина хӀуманаш. Шайх Мухьаммад Хьасанца килс магийна бах, шайх Фавзанца бомбанаш етта магийна бах, шайх ГӀамисиса кер куьг делла дӀахьажийна бах, цига бомбанаш тоха доьдуш долу МагӀамисис, цига бомбанаш тоха доьдуш долу кема, лоччик, куьг делла дӀахьажийна бах. Вукхо шайх Ӏарифиса цхьа кхидерг дина, боьха киношка хьаьжна, важа бозбанчалла лелийна цо, важа иштта дӀа ду уьш. ТӀаккха хьуна хӀора Ӏелам стагах дерг, хӀан, хӀара дац, хӀара иштта ду, хӀокхунах дерг дац, хӀара иштта ду, вукхунах дерг хӀара иштта ду бохуш, со дийцина вер ма вац хьуна. Вайна хӀора Ӏелам стаг хьокъехь дерш, цунна тӀекхиллина харцонаш уьш цӀанбеш, вай цхьацца дарсанаш хӀиттийна, дӀа-дӀа дийзар ма ду иза. А вайна хӀун пайда бу цунах? Цхьа а пайда бац. И кхеташ воцучунна, ахь шайх Ибн Бази хьокъехь, иза нийса дац, хӀара иштта вуьшта ду алахь, цо хьуна кхана кхидерг далор ма ду. ХӀан, дац, иштта дац иза, суна иштта ду моттар иза-м. Дала, Деле сайн гечдар доьхур ду ас аьлла, юхавер вац. Цо кхана кхиниг дохьур ду. Цо лохур ду, дохьур дац иза. Ӏотталур дац цунна, нислур дац цунна тӀе. Цо лохур ду кхиниг. Келниг лаха а лехна, келниг дохьуш вогӀур дика ду, хьаллерниг-м дита, им дуьту вай, ца дуьйцу вай цу хьокъехь дерг. ХӀинца хӀокхунах хӀу хӀара ма дина Ибн Базо. Кхиниг дохьур ду. Ахь цунах жоп лой, кхиниг дохьур ду. Кхин да шена кара ца дой, тӀаккха шайх Ӏусаймин коча гӀур ву. Цуьнан хьокъехь иштта чекхвер ву. Цуьнах кхин кара ца дой, шайх Албани коча гӀур ву. Иштта дӀа ду иза. Чекхъе яц цу кино. Цу кино сериш дукха еха ю. БӀеннашкахь, эзарнашкахь ю цуьнан сериш. Цундела хьо цу серишка хьажа везаш вац. Ахь дан дезарг хӀун ду? Хьо кхета везаш ву хӀокху хӀуманах, хӀокху вай дийцинчух дерригенах, кхунах кхета везаш ву хьо. Хьо кхунах кхетий, ахь хьайн атта са доӀур ду, хьо цаьрца къийсавала гӀертар вац, хьо царна хӀума доказать дан гӀертар вац, а? Ву Ибн Базо чу балийна, балийна, делахь хӀун дийр ду цунна? Хьо хьайн коьрта чохь болх беш ву, делахь хӀара хӀинца хьан ваийтина ву теша, хьенан белхало ву теша, хӀуманийн пкъал йолуш ву те хӀара, хӀара хьанна шена хууш болх беш ву те хӀара, я ца хууш тилавелла лелаш ву те хӀара аьлла, ахь хьайн коьрта чохь болх бийр бу. Цуьнга, Дела, ма чӀогӀа дика бахьа ахь иза бохуш. Цуьнан багахь иза а дуьйцу, хьо хьайн коьрта чохь болх беш хир ву. ТӀаккха хьуна атта хир дара кхидӀа долчух. Амма хӀокхунах вай кхеташ дацахь, дисинчух вай кхеталур вац цхьа а. Иштта боьха некъ бу иза. Иштта боьха некъ бу иза цу Ӏелимнехан кочахь, цу СаӀуди кочахь дукха генара дуьйна схьабохьуш. Ткъа хӀинца и цу СаӀуди кочахь, цу Ӏелимнехан кочахь баьхкина болу нах, уьш АллахӀан кочахь бу хӀинца, пайхамаран кочахь бу уьш хӀинца. Ца кхетта вай? ТӀаккха вай кхеталур бац, бехк ма билла. ТӀаккха ца кхеттарг вай кхеталур вац. И ду вай цу хьокъехь дийца ала. АллахӀ реза хуьлда, Ӏадлан. Ӏадлан, оцу хӀинцул маша 6 гӀургӀа шо хьалха оцу Шамехь болчара тӀом ца кхайкхинера СаӀудан? Дукха чӀогӀа кхайкхинера. Израилаца хӀунда ца кхайкхабо? Израиле хӀунда ца доьлху чу аьлча, Израил. Там Ӏадда хаттарш дара-кх вай. Дуьххьара СаӀуди. А? Ӏадлан, хаттар дала мегаш дуй? Да. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ӏадлан, и Ӏеламнахана лийра хьокъехь аьлла иштта хаттар дара сан. И лийра хӀинца хьажалахь. Цхьа, ну, цӀе ца яьккхича хьуна хьайна хуур хир ду, Ӏеламнаха луьйш цхьа тоба яра кхара яьлла, масех шо хьалха тӀаккха. Делахь иштта кхетам ца хиларна, цу хьан жима хиларна, дуьххьара жукъ болуш церан фитнат Ӏехавелла масане, оцу тобана иштта церан хьокъехь дог вала хилла. Делахь а цӀа иштта Ӏеламстагана лийна, иштта нисделла дац, алхьамдулиллахӀ, хӀума. Делахь а иштта церан Ӏеламнаха лийра къайладаьхьна, иштта меттиг нисъелла-кх ас аьлла луьйш а дуй. ТӀаккха и церан гӀалат ду, кхидӀа дерг нийса ду церан аьлла хеташ дуй цхьа хӀинца. Делахь а церан дуьйцуш долу хӀума Ӏехалой, Ӏеламстаге хьокъехь вон дог вала хуьлура. Делахь а ле ца велла-кх со ладийча дуй, цхьа ле ца вуьтура, цхьа дегӀо ле ца лора-кх ладийча. ТӀаккха цу хӀуманах сан хилла болу кхетамаш нийса боций хиъна суна тӀаккха. Ӏеламстаг хьокъехь цхьа вон дог вала хила, цхьана бусалба стаг хьокъехь а дай, вон дог вала хила а дуй, цхьа, алхьамдулиллахӀ, ваха а ца ваьлла, тӀаккха Ӏеламстаг хьокъехь хӀетте а. ТӀаккха хӀинца и цу хӀуманах хилла хенаш дага а оьху, хӀинца ахь буьйцуш болу и тоба, и Далла луьйш болу, пайхамарна луьйш болу, АллахӀ Дала кег болуш, уьш а гина суна ла а доьгӀна цаьрга. ТӀаккха церан некъ муха бара хаьа суна, цхьана хенахь Ӏеламнаха луьйш бара церан некъ, имам ШафиӀин, имам Бухарина, иштта луьйруш, И боьлху шу цӀа дӀакхеча, аша АллахӀана тӀе, Къуръанан ца дуьйцуш хӀума дац. ТӀаккха, цундела хӀинца и сайн хьокъехь ойла еш Ӏа со хӀинца, цхьана хенахь иштта ойла хилла сан, Ӏелам стагана лецарийнехь, тӀаккха и луьйш болчеран, церан боьхалла къайлавуш нисделла тӀаккха. Иштта хьал муха ду тӀаккха хӀинца? ХӀинца ахь бохуш болу хӀинца и Ӏелам стагана лер хьо бахьана долуш хилла ду иштта, лер бахьана долуш хилла ду аьлла олу-кх ахь тӀаккха иштта. И санна берш оцу тобанна юкъа боьлху, ца боьлху иштта, хӀун эр дара ахь цунах? Ахь хьадуьйцуш долчуьнца хьо Дала ларвина-кх цу боьхаллах. Хьо цу агӀор ойла йолуш хиллашехь, хьо цу боьхаллах хьакха ца велла. Хьо лар ца велла, хьо Дала ларвина хьо цу хӀуманах. Дала кӀелхьарваьккхина хьо цу хӀуманах. Ткъа ойла хилар цхьана агӀор, тӀаккха кхетам галбалар, уьш хуьлуш хӀуманаш ду. Иза кхетам галбаьллехь, нисбала а тарло, тӀаккха ойланаш, хьежамаш массеран цхьатера хила аьлла а дац, уьш хуьлуш хӀуманаш ду. Делахь а цӀесиза олий цунах, цӀесиза ду хӀора хӀуманна. ЦӀесизал дехьавалар и ду вай дуьйцуш дерг. Хьо цӀесизал дехьа ца волуш хилахь хьайн хьежам, сан сайн хьежам бу. Хьан хьайн ойла ю, сан сайн ойла ю. Хилахь цхьа хӀун дийр ду, цхьаьна хилчам, массеран цхьа хьежам хилчам дика дара. Делахь и цхьа хьежам бацахь а, бес-бесара бу вай хьежамаш. Вежаралла дохо ца деза вай юкъара. ТӀаккха хӀо цӀесиза хадо ца деза вай, цӀесизал дехьадовла ца деза вай, и лардан деза вай. И ду хила дезаш дерг. А хӀокхахь дерг цу цӀесизал дехьа лелхар дара. И ду вай дуьйцуш дерг. А хьо цу цӀесизал дехьа иккхина вац, хьежам хилла-кх хьан, хӀун дийр ду? Массеран цхьатера хила аьлла а дацара, я массарна цхьатера ган аьлла а дацара, нийсо, харцо мичахь хӀун ду. Цхьана дийнахь ган аьлла а дацара, цхьаверг цхьана дийнахь, важа шолгӀачу дийнахь кхета, важа дуьххьара дуьйна кхета, бес-бесара хуьлу-кх адамийн хьал. Амма муьлхха хьолехь валахь а, цӀесиза хадо ца дезий ша, цул дехьавала ша ца везий, цунах кхеташ хила везаш вара-кх хӀора. ТӀаккха и ахь ца хадийна, Дала ларвина-кх хьо цу боьхаллах. Аслан, хази. Хорошо. А, вистхила, хаттар ли. Со ваша, хьо вистхила, со тӀаьхьа лур ду ас. Аслан, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀума ду, могуш? ХӀума дац, дика ду дерриге, хӀун деш ву? Алхьамдулиллах, дика ву. Аса аш дуьйцуш де цунах лаьцна. Масала, гӀо хӀума а цхьа луьйш а ца хуьлу, амма церан цхьа цӀе яьккхича, и хӀинца и дешнаш хьахбича цхьа баш ца беш, цхьа бийлаш хилча, иза цу юкъа ду вай. Цу юкъара дакъа-м ду иза, делахь а, оцу луьйчо деш долу зе дуй, цу зенах схьадолуш дерг ду алалур ду-кх иза, лаххара барам. ТӀаккха, масала, стаг шен мотт лебеш вац иза цу хьокъехь. Амма и мотт лебечаьрга ладогӀарна, цуьнан схьадаьлла долу зе ду-кх иза, лаххара барам. Цунах схьадаьлла долу зе ду цуьнан иза, и кеп хӀиттаяр. Делахь а, и шен мотт лебеш вацахь а, цу юкъара ву иза алалур дац кхуьнга, масала. Иштта. Иштта нийса сайн, нийса дала дена иштта. Хеттар ас. Мегаш ду, АллахӀ реза хуьлда. Амин. Ассаламу алейкум. Нийса дала долу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Цхьа хӀума хьахор дара ас. И нисделларг, и хаттар динарг кху чохь ладугӀуш хила сахьт дац, валахь а цхьа цуьнан агӀор хӀума бохуш аьлла хьахош дац вай иза. Суна ма-дарра аьлча, и мила ву ца хаьа, делахь, и хилларг хьахийча, ша ладугӀуш валахь, цуьнан шена хуур ду-кх иза, ша мила ву. ТӀаккха масална аьлла дуьйцу-кх вай иза. Шайх Вахьиди дарсехь долуша, сара, пена тӀехула дӀабоьдуш болу сара охьа ца бахийта, лакхахь сацо тоьхна хӀума ца хуьлу, цхьа эчиг хӀума яра-кх тоьхна. Иза, и тоьхна йолуш цу тӀехула кир-басар дина, юха цхьа хан яьлча и хӀума цигара дӀаяьккхина-кх, и тоьхна йолу, и ехо эчиг дӀаяьккхина цигара, тӀаккха сара ша ма-баххара дӀабоьдуш лаьтташ бу-кх цигахь. ТӀаккха муха нисло, и басар доцуш нисъелла, хӀара дӀаяьккхина хӀара кхунна бух къаьсташ ю иза, тӀаккха цу иштта вукху агӀора юкъ йолу дӀабоьдуш сара бу. ХӀинца жӀар кепехь нислуш цхьа иштта хуьлу-кх иза. ТӀаккха шайхи даьккхина сурт дӀахьуьйту ца хаьа суна муха нисло вай цхьана вешо дарсехь. Цу долу тӀагӀалахь, тхов тӀе хьалакхоччехь лакха буьххьехь, цхьа лаьтташ долу и хӀума, цунах бӀаьрг кхетий, цо дуьхьал хотту-кх, ванах долу лакхахь шайхан тӀагӀалахь ерг жӀар яц иза, и муха хӀун ду маьждиг чохь. Ойла йинаш, хӀинца цо-м хоттуш ду иза. ХӀинца и хаьттина волу цуьнан хӀокху вай дийцинчу нахана юкъара ву бохург дац вай иза. Я цуьнан боьха ойла ю бохург дац вай иза. Оцу боьхачу ойланах, цу боьхачу къамелаха адаман схьадаьлла долу зе дуй цунах кхетон масална далош ду ас иза. Стаг маьждиг чохь ву, Ӏелам стаг ву. Ойла еш, Делан дин дуьйцуш ву. Нахана Делан дин Ӏамош, шен хан йойуш, шен дерриге а дойуш, Библи хьоьхуш вац-кх стаг. Къуръан хьоьхуш ву-кх охьахиъна. Пайхамар хьадис хьоьхуш ву-кх. Ӏеламнехан жайнаш хьоьхуш ву-кх, Библи хьоьхуш вац-кх охьахиъна стаг. Цу тӀехь шен дерриге дахар дӀа а луш, чекхваьлла хьавеана, къанвелла, къаналле кхаьчна хьавогӀуш волу стаг, маьждиг чу охьахиъна Ӏаш волу стаг, цуьнан тӀагӀалахь ерг ванах жӀар яц аьлла, цо деш дерг хаттар бен дац цуьнан, хьовсалаш. И хаттар ас бохуш дерг хӀун ду? И хаттар кхолла муха делла адамийн? Ойла йой аша цунах, кхетий шу со ала гӀертачух? Кхолла муха делла? Ӏелам стаг вара маьждиг чохь, Делан дин хьоьхуш вара, тӀагӀолла жӀар тоьхуш Ӏаш хир ву иза аьлла, хета хӀунда хетта цуьнан иза? ХӀунда хетта хаьий шуна? ХӀокху кепара дӀадоьдуш долчу оцу хьоло далийна-кх адам цу тӀе. Цу Ӏелам нахаца дика ойла ерг а цхьаьна шеконе ваьккхина, хила тарло Ӏелам стага маьждиг чохь воллушехь, тӀагӀолла жӀар тоьхна Ӏаш хила тарло иштта, хила йиш ю иштта дерг аьлла. Цу тӀе далийна-кх адам. Дукха царна церан хьокъехь дуьйцуш долу ирча, боьха, царна тӀе юьйцуш йолу харцонаш хьокъехь адамийн кхетам жим-жима, жим-жима, церан цу боьхаллах инкарло еш берш цхьаьна, да ца хьа ас, ду ца баккха ас иза, хила тар ма лой иза аьлла. Хьовсалаш, и хила тарло аьлла ойла шен кхоллаелча бен хоттур дарий стаг? ЖӀар юй иза аьлла хоттур дарий? Хила тарло аьлла шена и коьрта чохь цо магийча бен хатта ма ца хаьттина цо иза. Юй иза жӀар, хӀун ду иза цу тӀагӀолахь дерг? Оцу кепара адам оцу боьхалле герга, оцу боьхалле чу далийнера-кх цу боьхачу гӀуллакхо. ХӀинца кху тӀаьхьарчу хенахь хьалхалерчул а жима дайделла агӀо эр ду цунах, делахь кхин дайделла агӀо ца го. ХӀунда аьлча оцу массо а Ӏелам, и массо а Ӏелам стага чекхваьккхина цу ерриге боьхалланах. ХӀинца кхин керла дуьйцуш хӀума ца хилча, жима дайделла аьлла хетало-кх вайна иза. Амма дайделла дуй аьлча, цхьа а дайделла хӀума дац иза, и хьалха тӀагӀучу кафирш, тӀаккха и царна тӀехь мел юьйцуш йолу цӀераш, мел кхиллина йолу цӀераш, и мурджиахой, ихванаш, и шаберге, уьш хӀинца болуш бу-кх шайн хьалхалернаш. Даха керланаш тӀедуьйцуш, кхин керланаш тӀекхуллуш ца хиларна, цхьа дайделлаш санна кеп хӀутту цунах. Ткъа цу кепара адам цу Ӏелам нахах къахкадар, цу Делан динах адам къахкадар хӀунда оьшуш дара хаьий шуна? Иза ерриге харцо чекхъяккхархьама оьшуш дара. Ӏелам стаге адам ладугӀуш хилча, Ӏилма долчуьнга адам ладугӀуш хилча, цара яржош йолу муьлхха харцонна, цу харцонна дуьхьал хӀокхо билгал йоккху бакъо. Кху Ӏилма долчо, кху Ӏелам стага билгал йоккху, хӀан, и харцо ю, иштта, иштта ду цуьнан хьокъехь дерг олий, охьадуьллу. ТӀаккха нах вукхо йийцинчу харцонах шеконе ца бовлу. Амма и Ӏелам стаг цкъа дуьххьара, и Ӏилма дерг тӀе нехаш хьаькхна, и мурджиахо хилча, и ихван хилча, и ашӀари, и воккха дуьнен тӀехь мел волу боьха стаг, муджассим, мушаббих, тӀаккха шаверге вохкавелла, тӀагӀут, кафир, мушрик и хилча, хьан духур ду цуьнга, ла цхьаммо ца духу, тӀаккха ца дохахь, кхидӀа хӀокхо шен мел лууш йолу харцо юьйцу-кх. Ткъа бисинчу нехан цу хьокъехь шеконе бовлий бен, кхин дуьхьал ала дош ца хуьлу. Масал дезий шуна? Ламаз бусулба динехь дан а дац боху ламаз. Хьалур дара цунах жоп хӀинца? ХӀинца ахь суна доказать де, суна ма де, и бохучарна де ахь доказать. И бохучарна ахь доказать де, ламаз ду дера бусулба динехь, ахь хӀун дуьйцу алий? Доказать де. Хьаьнга далур ду и доказать? Хьан хьокъехь а доказать ца дина, ахь къобал ца дина бахий, хьо чӀогӀаниг ма вай, масала. ЧӀогӀаниг аьлча цхьа луьйш а ву бохург дац иза, хьо хьайн хӀуманна тӀехь чӀогӀаниг ву-кх хьо. Амма хьан даг чохь цхьа маӀарам тасаелла, Шеконах йолу маӀар. ХӀун ду те хӀара вонах, ламаз дан дац бохуш дерг? Ахь и къобал ца дахь, и къамел. Ахь цунна мукӀарло ца дахь, ахь и тӀе ца эцахь, хьан маӀар-м тасаелла, шеко а йоцуш хьан даг чохь. Цхьаммо и билгал даккхалц иштта дац иза аьлла. Кхин масал дезий, иштта ду дац аьлла? Иштта и хиларан масал дезий вайна? Имам Бухари хьокъехь цара дина долу къамел, Бухари хьадисашна цара дийцинарг, цара йийцина йолу харцонаша, хьаьнга мила далора церан харцонах жоп? И харцонаха жоп ца дан делла, цу харцонна тӀе бахана мел нах бу хаьий шуна? Сайца зӀене бовлуш, церан уллерчара, чуьрчара сагатдеш, шайн чуьрнаш цу боьхалле чу эгна. ХӀинца хӀорш эгна болу керстаналле чу ца бахана уьш, хьадисашах инкарло еш тӀебевлла-кх уьш. А мичара бевлла? ХӀокху наха дуьххьара хӀорш динан, Аллахьан лебуьйла балле кхара хьадисашна инкарло еш дина долу къамел дуй цунах. Амма цунах кхоччуш вай церан ерриге харцо билгал йоккхуша, жоп деллачул тӀаьхьа, юха цул тӀаьхьа, и дуьххьара и шеконашкахь болуш зӀене бевллаша, юха зӀене бевлла, шай шеконаш дисделар, я уьш дӀайовлар билгал деш. Цундела цу хӀуманна и шайн некъ дӀабахийта оьшуш ду иза, и Ӏилман агӀо цкъа дуьххьара дӀаяккхар. И дӀа ца яьккхича, дӀа ца доьду церан дерг. И шайн некъ чекхбаккха, и шайн некъан кӀел когаш таса стаг ца хилийта. Ахьа-м туьйсур ма бай кӀел когаш, хьайн Дала тӀедиллина декхар ду-кх бохуш. Делахь хьоьга ладугӀуш стаг ца хилча, хӀун пайда болу цунах? Цхьа а ма ца хуьлу, хьо цхьаннена хезаш вац. Хьайн дӀа мохь беттар бу ахь, Далла хьалха дала жоп хир ду ахь, и кечвар ду ахь, ас дийцира, ас билгал даьккхира, ас мохь биттира, хьо ладугӀуш стаг вацара аьлла. Делахь нахана хуьлу цунах пайда, нахана дӀакхочуш еш ца кхочуш дера. ХӀунда ца кхочуш? Хьо массо а агӀор бехвина волун дела. Мурджиъхо хьо ву, ихван хьо ву, ашӀари хьо ву, муджассим хьо ву, мушаббих хьо ву, ва тӀагӀут хьо ву, тӀаккха демократ хьо ву, нацист хьо ву, хьан йоцуш цӀе я яц, массо а агӀор бехвина-кх хьо. ТӀаккха ца дугӀу хьоьга наха ла. И ду, цу хӀуманна оьшуш ду и дерриге. И ю цу хӀуманна хьалхара йолу Ӏалашо. ТӀаккха дика аьтто болу церан кхидӀа, шайн гӀуллакх дӀадахьа. Ӏадла. Вайла. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Ӏадлан, цхьа хаттар дара-кх сан. Рицкъ дуй хӀокху дуьнен чу вай Дала, хӀокху дуьнен чу даьхначул тӀаьхьа вайна луш долу рицкъ, хьо цуьнан тӀаьхьа а ваьлла лело дезаш ду ахьа, ле и Дала хьуна ша лур ду аьлла долу рицкъ хьалуш вуй и хастам хиларг? Дала ша лур ду аьлла долу рицкъ, хьуна яздина долу рицкъ схьалур долуш ву. Иза хьуна схьа ца кхочуш дуьсур дац. Цу хьуна яздина долу рицкъанах цхьа кӀан буьртиг я цхьа дуган буьртиг хьан бисна а болуша, хьо кху дуьнен чуьра дӀа а вер вац. Делахь а Аллахьа и яздина долу рицкъа бахьанашах хӀоьттина ду. Ахь бахьана лело дезаш. Хьо чохь вижина Ӏаш яхь, схьалур долуш дац иза, ахь цхьа бахьана дан дезар долуш, цуьнах хӀоьттина ду иза. Хьан тӀаьхьа татталур ду иза, ахь бахьана ца дар бахьана долуш. Ахь бахьана ма диннехь хьуна схьакхочур долуш. Цундела тӀаккха ахь дан дезаш долу бахьанийн кеп хӀун ю? Дала хьанал дина долу бахьана. Хьайа, рузба, ламаз, хьиджаб, маж, хечийн ког, иштта кхидолу динах долу хӀуманаш, уьш кӀел а ца дуьстуш, хьайга далуш долу бахьана. И бахьана доккху ахь. Ахь и бахьана кхочушдичхьана, и хьуна Дала яздинарг и хьуна схьакхочур ду. ХӀинца и хаттар сан муха ду, масийттаза иштта хӀинца ахь ма дийццара, суна дуьхьал аьлла иза, хӀинца цо хастам хиларг дон, хьо и бахьана хӀоттийна аравоккхуш вуй хьо цо? Эцхьа хьуна хьадала. И хьан рицкъ хьуна хьадерзо, хьо эс тӀе до цхьамма телефон тухий, хьан волахь хӀокхе, болх бара хьуна, ле и олий, важа олий, цхьа бахьана Дала и хӀотта а дой, аравоккхуш ву хьо, или хьо цунна тӀаьхьаваьлла, иштта ваха везаш ву со цига олий, хьан воьдуш ву хьо? Бахьана хьуна Дала хӀотта ца дича, Дала хьуна цу тӀехь гӀо ца дича, ма хьо мел тӀаьхьаваьлча хьуна хьо цу бахьанан тӀе кхочур ма вац. Цундела Дала хӀоттадо хьуна и бахьана, и хӀоттийна долу бахьана ахь дӀадахьа дезаш хуьлу кхидӀа. Хьоьга, масала, цхьаммо хьан вала, болх бу хьуна аьлла телефон туху, хьоьга, воьду со цига, хьожу со, тӀаккха балур болуш буй, мегаш буй, хьарам, хьанал, муха бу, ламаз, рузба далур долуш, доцуш, маж дӀаяккха езар йолуш, йоцуш олий, хьайн динах дерг дуста а дустий, ТӀеэца йиш ю хьан иза, а, ца оьшу суна болх, суна Дала яздинарг хьалур ду аьлла, хьайн чохь вижина Ӏан йиш ю-кх хьан. Цундела бахьана Дала хоттадо хьуна кхидӀа, и бахьана схьа а эцна, дӀавоьду хьо цу новкъа, я хьайн чохь вижина Ӏа хьо, иза хьуна Дала хьоьгахь битина харжам бу. А хьо дӀаводахь, хьайн бахьана тӀе хьа а эцна, хьо и дан гӀортахь, и хьан нийса некъ бу, хьо Дала хьалур ду суна аьлла, хьо тӀекӀалвалахь, и нийса некъ бац, и нийса Ӏакъидат яц. Хетта, хетта. Дела реза хуьлийла, Дала шен дуьхьа дойла, Ӏадлан. Иштта ладугӀуш хилча хаза хуьлу-кх и дона. Бусалба динехь долу хӀума дуьйцуш хилча хаза хуьлу. Генара хӀумаш ца дойзу суна, ну, суна лаам лаьа цаьрга ладогӀа. ЛадогӀа, ладогӀа дукха коьрта. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. Дела реза хуьлийла, дукха вахийла. Амин, массарна хила вайна Дела реза. Ассаламу Ӏалайкум. Валла. Цхьа вац хаттар, иштта хаттар дара сан. Дия. ХӀинца накъост вара со, хоьтту цхьа Россочу гӀуллакх. Цхьа 100 тысяч доьхуш цхьа машен яра, хийла хьалха дийцина нохчо делахь а, диц луш, коьртера долуш, калдаккхийша гӀуллакх. И 100 тысяч доьхуш машен шийгахь хьаэца ахча дац, аш шен накъосто хьаоьцу шена боху 120 тысяч нах рассрочка. Иштта цигахь хаттар муха ду, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, указать. ХӀинца и машен указать дер дац, хӀара машен еза аьлла, иштта указать дина. Иштта хьаэцича риба хир дац те бохуш, сагатдеш вара-кх. Хир дац, мигира ду, нагахьа иза цо схьаэцнера аьлла, цуьнгара схьаэца хӀара декхарийлахь хир воцуш и далахь. Масала, со ву машен езаш, ас боху хьоьга, иза 100 эзар доьхуш машен ю, ахьа и схьа а эцна, суна иштта рассрочка и схьайоьхкича, аса 120 эзар лур дара хьуна. Дика ду, вайшинна барт хуьлу. Ахьа цкъа дуьххьара ахьа лардан дезаш дерг хӀун ду? Цигара цуьнан бохуш болу мах дӀа а белла, дан дезарг чекхдаьккхина, машен схьа а эцна, хьо волчуьнга схьаялайо. ХӀинца хьан дола еллина хӀара машен? ХӀинца сан ойла хийцаелла, кхин ца оьцу ас, бехк ма биллахь. Ахь схьа ма ийци иза, ахь хьайн гӀуллакх ма ди, делахь сан ойла хийцаелла, ца еза суна иза. ХӀан-хӀа, гӀуллакх хир дац цунах. Ахь вайшимма барт бина эцна ю, хьо хӀинца хӀара дӀаэца дезаш ву аьлла, хьо суна коча юллур йолуш, иштта хьал дуй хӀокхахь дерг, тӀаккха и мигир дац. Амма иштта хьал а доцуш, сан сайна лаахь цу хӀуманах юхавала сан некъ болуш дуй иза? Ахь и хьаоьцучу хенахь ахь муха оьцу иза? Ас эцахь оьцур ю, ас ца эцахь цхьана кхечунна юхкур ю-кх аьлла, масала. Иштта хьайн хьаоьцу-кх ахь иза. ТӀаккха ас ца оьцу бахахь, ахь соьга хӀума а ца боху, хьо сан коча а ца оьху, лаахь ца лаахь хьо хьаоьцу ву иза бохуш. ТӀаккха иштта, нагахь хьолехь далахь, тӀаккха мигир ду. И ши хӀума ду-кх цигахь коьрта лардан дезаш дерг. Дела диканца бекхам бойла, Ӏадлан. Дела реза хуьлда. Амин, массарна. Ассаламу Ӏалайкум, Аслан, хьан шуьйса? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ЖамаӀатехь ламаз дечу хенахь хьалаваьллачо Фатихьа дешчул тӀаьхьа цхьа жима сабар до-кх хьоьга, Фатихьа дешийта до, муха до иштта, сабар до-кх цо. Юха хьо Фатихьа деша дӀаволавелли, цу, масала, къулхӀу деша дӀаволавелли кхин. ДӀаволавеллачу хенахь кхидӀа доьшуш аьлла соцу хьо. Цу хьокъехь Ӏеламнехан къовсам бу жамаӀатехь бисмалла чӀогӀа доьшучехь, тӀехӀоьттинчо бисмалла доьшур ду я дац аьлла. Цхьаболчара доьшур дац аьлла, кхиболчара доьшур ду аьлла. Ткъа и доьшур дац аьллачара далилан далош дерг Къуръан аят ду. Къуръан доьшуш хезча, цуьнга дӀа а соций ладогӀа аьлла долу. Ткъа цу хьокъехь и цхьа аят бен дацахьара, тӀаккха иштта хилар иза. Делахь цу хьокъехь кхин цхьа хьадис а ду. Цундела муьлхха хаттар хьокъехь, вай сих-сиха хьахош ма-хиллара, Ӏилманца и муха толлуш ду, муьлхха цхьана хӀуманна хьокъехь хаттар доьжнехь, цу хьокъехь долу дерриг аят, хьадис вовшах а тоьхна, церан цхьаьний болу чулацамца схьадаккха дезаш ду и хьукм. Ахь деккъа цу хьокъехь долу цхьа масех далил схьа а эцна, ахь хьукм схьадоккхий, хьан и нийса нислур дац. Цундела хӀокхахь дерг а иза ду. И деккъа цу аят бен цу хьокъехь дацахьара, Къуръан доьшучу хенахь дӀасовций ладогӀа аьлла долу. И аят бен дацахьара, тӀаккха иштта нислора иза. Къуръан доьшуш ма вай имам. ТӀаккха ахь ладогӀа дезаш ду-кх, ахь бисмилла ца доьшу, хӀума ца доьшу, ахьа цуьнга ладогӀа. Ткъа цу хьокъехь кхин хьадис а ду. Хьадисо хӀун бохура? Бисмал доцург. Бисмал доцург цу имаман тӀехьа кхин хӀума ма деша бахара. ТӀаккха кхин цара аятти хьадисси вовшах тоьхча вайн билгал долуш дерг хӀун ду? ХӀара шиъ цхьаьна тоьхча вайн билгал долуш дерг хӀун ду? ТӀехӀоьттинчо хӀума ца доьшу ламазехь, цхьа бисмалла а бен. Бисмал чӀогӀа доьшучехь, имамо бисмал чӀогӀа доьшучехьа, жамаӀат ламаз дечу хенахь, тӀехӀоьттинчо цхьа а хӀума ца доьшу, цхьа а сурат, аят ца доьшу, цхьа бисмал доцург. И хуьлу вайн. Ткъа хӀара хьадис даӀиф лерина вукхара. И тӀехӀоьттинчара хӀума доьшур дац аьлларш буй, цара хӀара хьадис даӀиф лерина. Цундела царна дуьсуш дерг и цхьа аят бен ма ца хуьлий, тӀаккха цу аятана тӀе а тевжина, иштта аьлла цара. Амма волий дерг, тӀаккха кхин болу Ӏелимнаха толийнарг а, шайх Албанис сахьихь дина, и хьадис сахьихь хилар ду, тӀаккха и хьадис сахьихь хилча, вайна схьахуттуш долу жоп а, имаман тӀехӀоьттинчо бисмал чӀогӀа доьшучехьа, шен бисмал доьшур ду, кхин аят, сурат хӀума доьшур дац. И хуьлу цу хьокъехь волий дерг, нийсох дерг, далилаш чӀогӀох дерг. ТӀаккха, масала, и шолгӀа хӀинца Фатихьа дешчул тӀаьхьа сурат деша дӀаволавелча, вуху кхин со, суна ца дешало, и воха а вухий, юха цунна тӀаьхьа мелла а уллехь хилча, и чӀогӀа хезаш хилча, деша ца ло кхидӀа и? Вухуш, и хӀума хилча хӀун дан деза те? Муха даьккхина чекхдаккха дезийла? Бисмал ца дешало бах я? Бисмал ца дешало бах, бисмал. Иза нисло цу тайпа дерг, делахь хьо жим-жима марзваларца, жим-жима хьайн ойла мелла цу айхьа доьшучун тӀе йогӀуьйтуш деша хьажарца дӀанислуш долу хӀума ду-кх иза. Алла реза хуьлда, кхетта со. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Алла хатта мегар дарий. ХӀинца тукан чохь векал веш дӀахӀоттуш верг вац, цо иза иштта веккъа, ас векал ве а дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, дӀахӀоттийна волу, и векал винарг вац чохь волу, и юхкуш верг. Цо тӀаккха и шен товар, шен лаам мах хьалабоккхуш дохка мегар дуй цо иза? Цо ма дохка ца аьллехь, ша векал вечу ву. Дац де. Цо хӀоттийна болу мах я дохка мегар ду. Цкъа кхин цхьаъ ду коьрта билгалдаккха. И шена ма-тов мах хьалабоккхуш духкуш и валахьа, и хьалабаьккхина болу мах мича бахьа дагахь ву, шен кисана билла дагахь ву иза. ТӀаккха яц дера цхьана кепара, цу кепара бакъо. Амма и ша хьалабаьккхина, тӀедаьккхина болу мах, масала, хӀокхуьнга туьманах йохка аьлла иза, хӀокхо шина туьманах дӀайоьхки-кх иза. ХӀинца туьма шен кисана диллина, туьма вукхунна дӀалур ду цо, дац дера. Ши туьма дӀалур ду цо, и хӀума йолчун, и туька йолчун. Цо шена лаахь лур ду кхуьнан, хӀара ахь совдаьккхинарг, ас хӀоттийна мах туьма бара, суна сайн туьма поьар ду, хӀара ахь совдаьккхинарг хьан ду аьлла. Цо шена лаахь лур ду-кх. Амма кхуьнан шен бакъо яц иза, шен кисана дилла. Бакъо мичахь хуьлу, цо нагахь и туька йолчо цуьнга аьллехь, суна хӀокхунах оьшуш берг, масала, цхьа хӀума схьалаьцча, хӀокхунах суна туьма оьшу, хьайга даккхалуш дерг хьайна лаахь хьайна тӀедаккха, цо бахи, тӀаккха хьайна лаахь 100 туьманах йохка дӀа. Цуьнан туьма дӀаделчахьана ваьлла-кх хьо тӀаккха. Иштта и туька йолчо, и хӀума йолчо хьоьга аьлла дацахьа, хьайгара цунах къайлаха мах совбаьккхина, юха и хьайн кисана диллаш, и мегар дац. Мах ахь совбаьккхинехьа, и туька йолчун хьакъ ду иза, цунна дӀадала дезаш ду ахь иза. Кхетта, Алла реза хуьлда. Адлан, цхьа хаттар дара сан. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Адлан, и Махдина, ахь хӀокху чохь дийцаре цӀа, делахь карладаккха, дицделла яра суна, карладаккхар даре ахь, и Махдина ша волуш, нагахь санна цхьа тӀебеана, цхьа тӀехӀоьттина бала хилча, Ӏуьйра ламаз деш ву хьо, жамаӀат ца вац. Айхьа деша мегар ду эларе ахь. Махдин, Махди дешара, Ӏуьйра ламазехь дешар, тӀаккха витр ламазехь дешар, тӀаккха цхьа керла бала беанехь цу хенахь дешар, и кхо меттиг ю-кх цуьнан ерг. Ӏуьйра ламазехь дешар хьокъехь долу хьадис, иза къевсина имам ШафиӀис, бух болуш лерина иза, цундела цо Ӏуьйра ламазехь маьрдина дешар суннат ду аьлла. Ткъа имам Ахьмада и хьадис бух боцуш лерина, цундела цо Ӏуьйра ламазехь маьрдина дешар и суннат дац аьлла. Ткъа хьадисе вай хьовсича, волехь дерг, нийсох дерг, тоьлуш дерг и хьадис бух боцуш хилар ду, цундела Ӏуьйра ламазехь маьрдина дешар иза суннат дац. Делахь доьшуш стаг валахь, цуьнан инкарло йийр яц вай, доьшучун тӀаьхьахӀиттинехь, цуьнца доьшур ду вай, иштта ду. ТӀаккха вуьтаргахь дешар, вуьтар ламазехь маьрдина дешар, иза долуш ду, бух болуш ду. ТӀаккха кхоалгӀа цхьа керла бала тӀебеача, тӀаккха маьрдина дешар, иза а долуш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна а ду. Цхьа дуьнен чу хуьлийла иза, я шен махка, къоман тӀе хуьлийла иза, цхьа керла бала беанехь, тӀаккха цо хӀора фарз ламазангахь, хӀора фарз ламазангахь маьрдина деша мегар ду-кх цо. ЖамаӀат и вацахь, ша цхьаъ валахь. ЖамаӀат вацахь, ша валахь, башхалла яц, Ӏуьйра, делкъа башхалла яц. Мелхо хӀора ламазехь. Алла реза хуьлда. Амин, ассалам. Дузан кхин цхьа хаттар дара сан, Мавлан. Эгар дарий да? Дер ду. Ӏалам, тахана рузбан де дара, как раз тахана хила хаттар дара сайн доьжна. Малико хӀуъа доладелча, тептар дӀаоллучу бохуш дӀа а баьзна бара. Иштта вайн дуьйцуш хезна. И «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, имамо азан доккху маьждиг чохь. Йо, азан динчул тӀаьхьа «Иннал хьамдалиллахӀ» олий, йо, хӀуъа дӀадолу. И «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, дӀаолуш ду церан тептар, я «Иннал хьамдалиллахӀ» аьлла, хьехам дӀаболуш дӀаолуш ду церан тептар? «Иза дахалал имам» аьлла ду хьадисехь, хӀинца со дика гӀалат ца ваьллехь. Имам хьан чоьхьа ваьлча, имам хьан веана, маликаш хьан чоьхьа девлла неӀарера. Цундела ду и имам чоьхьа валале, цул хьалха вала везаш хьо чоьхьа. Ас тептарш тӀехь хьайн цӀе хилийтархьама. ХӀинца имам хьан вогӀуш маьждиге берте хьо имам нисвеллехь, цу имамо хьо хьалха волуьйтур ву-кх. Хьо шел жима валахь, тӀаккха вуьшта гӀиллакхехь хьалха вала везаш верг и валахь, цо хьо шел хьалха волуьйтур ву, хьо цу тептар тӀера ца валийтархьама, дӀаволу чоьхьа вала аьлла. ХӀара чоьхьа ваьлча, хӀинца и тептарш дӀакъовлуш долун дела. И декъа цу тӀе хьалаваларх доьзна дац, иза оккхе хьаварах, маьждиг чоьхьа валарх доьзна ду. Дела реза хуьлда, Ӏалам, делахь со-м хӀуъа дӀадоладалле бохуш лелира. Ткъа имам сацийна, я со хьалхана хӀума ца дахь. Ӏабдуллан, и тхо долчуьра имам цхьа ах сахьт хьалха хьауху, хьехам бо цо. ТӀаккха юха дӀадоладо-кх цо и хутба. Иза и суннатехь нийса доцург ду цундела. Суннатехь дерг хӀун ду, имам рузбана вогӀуш верг шен ницкъ ма-кхоччу хьалххе схьавар, ткъа имам ма нис цу ламаз хенахь бен хьа ца вар, кхин хьалххе ца вар и ницкъ ма-кхоччу. И ду суннатехь дерг. ХӀунда аьлча и хьалххе хьаван волавелча, цо нахана хало йо, я дуккха нах цу тептар тӀера юкъара боху цо. ЧӀогӀа оьший дикий жоп дара хьуна хӀинца тхуна делларг. Дела реза хуьлда. Ассаламу алайкум. Алайкум ассалам ва рахматуллах. Хаттар дан мегар дарий? Наверное. Масалан, зуда яло гӀерташ ву стаг, и зуда яло гӀертачу хенахь, шариӀатехь, и зуда, и зудчун царна барт хилийкх хьайна. Маре яхана яц, и ша иштта бусулба йиш ю, масалан, урдо мах, реза ду-кх и йоӀ кӀант. Шен юкъахь хилла болу барт шариӀатехь къобал бой или церан цӀерачара хӀотто безаш бу и мах? Цу хьокъехь лаьцна иштта жоп дала аьтту хир барий, Алла реза хуьлда. Амин, массарна хуьлда. ЦӀерачара хӀотто безаш бац иза, цу йоӀа шен хьакъ ду иза. ТӀаккха и цу урдон луш дерг кӀезиг мел хуьлуьйту, и кӀезиг мел хуьлуьйту, иза цу шина тӀаьхьалонна беркате хила агӀо а бу иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна билгал ма даккхара. ТӀаккха иза кӀентан агӀоне лар ца дало, ас кӀезиг лур дара хьуна, я мах кӀезиг хӀоттабе аьлча, хӀокхунна агӀо нийса кхетар ма яц, я нийса кхетор яц. Цундела цу йоӀ агӀоно, йоӀо ша олийла иза, йоӀ цӀерачара олийла иза, цара дан дезаш ду иза, и кӀезиг хилийтар. Ткъа вайна юкъахь лелаш долу хьоле аьлча, хьаьжча я дилча, цу йоӀе хоттуш хӀума дац хӀокху дерригенехь. Цуьнан цӀерачара леладо-кх иза. ТӀаккха хӀоттош болу мах а цуьнан цӀерачара хӀоттабо, и схьаэцар, и дӀахьовзадар, и дерриге цу йоӀ цӀерачара лелош ду-кх иза. Вуьшта-м цу шинна барт хилчахьана долуш дара иза. Цу шинна хилла болу барт бара цигахь лела безаш берг. Ларе, шолгӀа хаттар дара сан тӀаьхьара, ас хьевийр вац со, Алла реза хила. Масалан, иза даго зуда яло, зуда ялийначу хенахь шариӀатехь хезира суна, масалан, бусулба динехь иза, вайн нохчийн гӀиллакхехь дика хӀума ду иза, стаг зуда хӀинца шайна Ӏар эр ду-кх вай. Амма хӀинца хӀора адамийн индивидуально по-разному хуьлу хьал, хӀинца разногласеш хуьлу цигахь, тӀаккха разводаш хуьлу цу хӀуманна хьокъехь. ШариӀатехь муха хьоьгӀу иштта цунах лаьцна насихьат дийр дара, зуда ялийча стага, зуда да-нанница а ца Ӏаш, ша Ӏар дуй, тӀаккха кхин моменташ хуьлу хӀинца, масалан, нанас ревновать деш, и кӀант шайна ваьлча дуй, и кӀант йоӀ шайна Ӏа ца лууш дац. ШариӀатехь цу хӀуманна муха хьоьгӀу тӀе, юкъаметтиг муха лело еза, иштта гӀолехь долу хьал эр дарий, Алла реза хила. Цу хаттараца дукха еха, йоккха тема йоьлла дӀа. Цунах цхьа доцу жоп муха лур дара ца хаьа суна. ЧӀогӀа лазаме дерг а ду иза, цу юкъадогӀург, цуьнан чулацам, цунах доьзнарг а чӀогӀа дуккха деха дуккха нахана. Хала дац, Ӏадлан, бехк ма белахь, даш юкъа яьккхина, иштта хьехам бац, хьан хьехам кегийрхошна ду-кх, суна уггар хьалха. Иза нехан санна нохчийн маттахь кӀорге чулацам болуш, хаза хьехам бо, ахь беш болу хьехам цхьа дагах кхеташ, дика бо, Аллах шен дуьхьа дойла, Ӏилмангахь сов воккхийла. Именно и теманаш яц, и вай молодёжин актуальный теманаш ю уьш, вай лазаме хӀуманаш ду уьш. Иза никахь дар хьокъехь, тӀаккха зуда йитар хьокъехь, и зуда ялийча иштта, и цкъа делла долу хаттар чу а лоцуш, иштта цхьа хьехамаш бан аьтту хир барехь вайн, цунах беркат хиларе, тӀаьхье беркате хиларе сатуьйсу вай, иншааллах. Алла реза хила хьуна, Алла Дала диканца бекъам бойла хьуна. Амин, массарна. Иншааллах, хьовсур-м ду вай, хьовсур ду, хӀинца иза олучу хенахь цхьа маца хӀун хир дара аьлла цхьа цу хӀуманна ойла ца хӀоттаелла соьга. Вуьшта дийцар дара саншкахь, вуьшта-м нисло сан уьш, делахь цунах цхьа чуйуьллуш йолу запись еш и хӀума, жимал дахдалан кхоьру-кх дийр ду аьлча. Сан туьйсу вайн нисдаларе, иншааллах. ТӀаккха цу хаттарах дерг, шена ваккхар мелла цхьа доцо билгалдаккха хьожу со коьртаниг цу юкъара. КӀант чувирзича, кӀант зуда ялийча, шена ваккхар, иза дин агӀо вай дуьстича, вай гӀиллакхаш, Ӏадат агӀо вай дуьстича, иштта ду иза, и шена ваккхар. Цхьаъ бен и вацахь а, хӀинца вай мелла кху тӀаьхьарчу хенахь эр ду цунах гӀардаьлларг, цхьаъ бен воцург деца-ненаца Ӏар, я иштта цхьа цу кепара лела-кх иза. Амма вайна юкъахь хилла дац иза, хилла муха хилла ду, ма-дарра аьлча, хилла муха хилла ду, кертахь Ӏар, цу деца-ненаца кертахь Ӏар. Делахь шена ваьккхина хуьлу-кх иза. Шена ваккхар муха хуьлу хаьий шуна, и шена ваккхар юучунца цхьаьна шена ваьккхина хуьлу иза. Цхьаьна кертахь Ӏаш долуш а цу дас-нанас цу хӀуманах дика кхеташ болу да-нана дуй, цара юучунца шех воккху иза. ХӀунда аьлча юучунца шена ца ваккхахь, я кху денан-нанан тӀевоьжна ву иза, я кху денан-нанан тӀевоьжна валахь-вацахь а, тӀом буй иза, марнанний, несанний юкъахь болу тӀом, хила а ца хуьлуш, дӀа а гӀур дац иза. Цундела цунна тӀаьхьалонаш кхин де хуьлу хӀинца вай доцца аьлча, вуьшта хӀара цхьацца хӀума схьалоцуш церан дех дийца чулацамаш бу цу хӀуманийн. ТӀаккха доцца аьлча, иштта нисло цунах иза. Ткъа цундела оцу Ӏалашонна и шена ваккхар бохуш, дино хьала а охьа хьоьхуш дерг ду иза, пхийттара ваьллехь, хьала а охьа чу вирзинехь, цу тӀе даьллехь ма, и шена ваккхар, хӀинца шен дахар ду, шен рицкъ а даккха, шен ваха а ваха. Ткъа йоӀ ялахь, и дӀайоьду, масала. Ткъа иштта вай гӀиллакхашкахьа, вай Ӏадаташкахьа оцу кепара лелла ду иза. И цхьаъ бен воцуш, я жима верг волуш, я кхидӀа араваккха, кертара араваккха таро йоцуш виснехьа, и кертахь воллушехь шена воккхуш хилла-кх. Кертахь воллушехь шена ваккхар хӀун дара лахара барам, и юург царна хӀинца сайна гина а, сайна вайна юкъахь лелла дагадогӀуш долу хӀума ду-кх ас дуьйцург, со оццул воккха вацахьа а. И юучух дӀакъастор, да-нана къанделла доллушехь, и шайна юучун шаьш гӀайгӀа бан гӀерта уьш, хӀара шайна ваьккхина ву-кх, хьайна чу рицкъ да хьайн доьзална, хьайн доьзална оьшург я, тӀаккха бала а кхача, со бала бац оха тхайна гӀайгӀа бийр бу, ахь хьайна гӀайгӀа бе. ТӀаккха оцо деш дерг стага дукхахьолахь дени-нани тӀе воьжна хуьлу, иштта цхьа жима верг цхьаъ бен воцург хӀета-вета. ТӀаккха уьш шена ваьккхина ца хилча, оцу да-нана ду, цара кечйийр ю, цара латтор ду, бохуш, хӀара шен паргӀат волу, хӀокхунна ваха ца Ӏема, хӀара я ваха а ца гӀерта, хӀара шен телефон ловзош, хӀинца тахана долу хьолаца, шен играх ловзуш дӀалела. Ткъа хӀара шена а ваьккхина, хьайна, хьо маца ма веллехь, хьайна даккха а даккха, хьайна даа а даа, оха тхайна дуур ду, аьлла, ахь шена ваьккхича, тӀаккха ша маца ма веллехь, аравала деза цунна, гӀайгӀа бан беза цунна, тӀаккха доьзал гучубаьлча хӀета а сов вала деза цунна ша лелочуьнгахь, тӀаккха телефон кего, играх ловза хан кӀезиг хуьлу цунна. Юха я хьахийна йолу эмгаралла бохуш долу хӀума, и эмгаралле агӀора хуьлуш долу, нислуш долу белхаш дуй, уьш кӀезиг довлу и шена ваьккхича. ХӀара, масала, хӀинца цу хӀуманах баккхий берш цхьаьна кепара, кегий берш шен кепара кхетар болуш хӀуманаш ду уьш, амма кхета верриге кхета везаш долу хӀуманаш дара уьш. Стаг чувирзинехь, хӀета а керла, масала, чувирзина хуьлийла иза. ТӀаккха цуьнан шен цхьа я олуш хуьлу чохь, тӀаккха шена яхь лууш хуьлу, совгӀат хуьлийла иза дахь, я кхел-мерзиг хуьлийла иза, молуш мутт хуьлийла иза. Масане иштта хӀума нисло. ХӀорш цхьаьна хилча, иза оцу ненах къайла ца доьду, йишах къайла ца доьду, тӀаккха вукхеран эмгараллаш оцу хӀуманашо меттахйоху. И меттахъяьккхина йолу эмгаралло кхана Ӏуьйранна, тховса хӀокхахь цхьа мутт меллий, я до цхьа мерзалла йиъний, цуьнан кехат цхьаъ го, кхета ма кхета, мичара яьлла, хьан еана, хьан еана, кхета ма кхета, йиша а кхета, нана а кхета. ТӀаккха хӀинццалц царна гина дац, царна еана яц иза, хӀинццалц. Ткъа хӀинца еана, ткъа кхана Ӏуьйранна дов долалучу хенахь, хьан догахь мерзалла гира, хӀокхахь мутт дара деана, шиша ду дес аьлла, уьш хьаха а дуй ца долало. Аца и гича, и кехат гича, цу тӀера кийра, меттахбаьлла болу кийра, цо кхана нус ара ма яьллехь, хӀинца ларйо, прожекторш хьалалла тоьллар йо, хӀинца мичахь хӀун долу те, мича ког нийса ца буьллу теша, мичахь хӀун нисло теша олий. ТӀаккха вукхунгара цхьаъ селхана а даьллера хӀокхунгара иза, селхана даьллачу хенахь хӀокхунна мигаш дара иза, тӀехдаьллера иза, амма тахана даьлча хӀинца лардеш ду иза. ХӀинца кхунгара дала ма даьллинехь, аца дӀаболалой тӀом. Ткъа хӀинца ахь къасточу хенахь муха къасто? Мичахь ву бехке шарӀе диллича а, масала. ШарӀе диллича хӀун хилла, мила хилла, хӀокхо хӀара дина, нийса дуй, несо дина, дац дера нийса, я тӀаккха вукху агӀор дерзадо вай. Иштта я еана коча, я марнана, я маьрйиша, нийса дуй, дац дера, шу хӀунда лелхаш ду коча, вукхера бехке вай. Амма хӀокхахь берг иза вац бехке, важа бац. Кхузахь болу бехк догахь, догахь кӀант шена ца ваккхарх, тӀаккха ца хилча ца долуш долу, дужур долуш долу хӀуманна, хӀума а доьжна, муьлхха вовшахкхетта болу стаг зудчун юкъахь дужур долуш долу, цо чу йохьур йолу, цуьнан кхал яхь, мал яхь, цо йохьур йолчух, цу дужур дерг и ду-кх. Цу тайпа дерг доьжна, цу тӀера схьадаьлла хӀара. Амма тахана хӀара дов дузучу хенахь, хӀокху юкъахь хьахош ца хуьлу иза, цхьаннен гуш ца хуьлу иза. Кхетам болчунна а бен. Кхетам болчунна го иза. ХӀокху юкъахь и хьахош дацахь, хӀокху юкъахь генахула а, уллехула а цунах хьакхалуш хӀума дацахь а, кхетам берг а иза кхета хӀара, хӀокху тӀера дац и. ХӀоккхахь цо ког нийса а ца биллина доладелла дац хӀара. Доладелла дац аьлча нийса дац, дола цу тӀера делла, амма цуьнан бахьана кхидерг ду. Цо ког нийса ца биллар дац бахьана. ХӀунда аьлча и ког нийса цо тахана дуьххьара ца биллина ма дацара. Селхана цо и ца биллинчу хенахь, хӀокху тӀехула дов ца хиллера, томара цо и ца биллинчу хенахь дов ца хиллера. Амма дуьйцучу хенахь хир ду иза. Дуьйцучу хенахь муха хир ду хаьа дуьйцуш. Ва собар дира ас. Селхана а, томара а гуш ма дарий суна иза, са диттира ас. ХӀинца собар кхача а дина, дина ас хӀара, аьлла ас хӀара, вахана со, я яхана коча. Иштта хуьлу. А хӀинца кхача хӀунда дина хаьа собар? ХӀинца эмгаралла меттах а яьлла, цо кхачийна ду иза. ХӀинца цо собар дацара кхачийна. И цо ког нийса ца билларх, масалш ду-кх вай далош дерш. И цо ког нийса ца билларх, галдаьлла хӀума а дацара цигахь. Цуьнан кхин эзарза цо и нийса ца билча, цу марнена я цу неса, я мила эр ду вай, маьрйиша галдер долуш хӀума дацара цигахь. Делахь хӀинца и догахь чукхоьссина долу кехат дуй, цхьаъ йиъна мел чукхоьссина долу кехатах меттах яьлла йолу эмгаралла юй, цо хӀинца меттах, хӀинца гайтина бу и ког нийса ца биллар. Цо кхачийна ду и ког нийса ца билларх долу собар. Делахь и важа хӀокху юкъахь хьехош ца хуьлу, тӀаккха цунах нах кхета а ца кхета. ТӀаккха цундела цунах ца кхетарна, нахана цу хӀуманна дарба мичахь дан деза а ца хаьа. Ахь стаг со цхьаъ лош ву аьлла, лоьра тӀе вохуш. Лоьро хьан лош ерг хӀун ю ца хоьттуш, молла делча, воли хир ма яц цу хӀума лош волчун. Цунна хӀунда аьлча, хӀунда хир яц цунна воли? Цунна корта лош балахь, коьрта молла дала деза цунна, дог лош далахь, дег молла дала деза цунна, цу лош ерг хӀун ю хьаьжжина, цунна догӀуш долу молла ма дай цунна дала дезаш дерг. Цо цхьаъ лазар аьлла, массо а лазарна чулоцуш, чулацаме молла хила а ма ца хуьлу. Лазар тедеш дерг доцург, цо тебен ма ца до иза. Ӏехо цо хьо. ХӀинца цунна хан дӀа ма яьллехь, масех сахьт дӀа ма даьллехь, юха а хьайн лазар долуш ду хьоьгахь. Цундела цу хӀуманна дарба ду лаха дезаш дерг. Цу хӀуманна, и хӀума тедо хӀума дац лаха дезаш дерг. И тедеш дерг, хӀокху масех сахьт ма даьллехь, юха ша ма-дарра лазар долуш ду хӀокхахь. Цундела и лазарна дарба ду лаха дезаш дерг. И дарба хӀун ду цунна хаа, хьолах кхета везаш ву, и хӀума ша довза дезаш ду. И цунах кхеташ верг бен хӀокху хӀумашах стаге хьожа а ца кхета. ХӀокху хӀумашах стегана хьожа а ца кхета, хӀорш цу юкъахь ду аьлла. ХӀинца хийла нисло суна цхьацца цу тайпа долу, доьзал юкъахь дузуш долу хӀума доьжна цу юкъа хьовзар, вистхилар нисделча, хӀокху юкъахь долу бахьана хӀара ду аьлла ахь дийцича, хьох стаг кхета а ца кхеташ дерг хуьлу, хьо билггал кхеташ хуьлу, хьо 100% дуй баа хьо кхеташ хуьлу, бахьана хӀара дуй хӀокхахь дерг. Делахь ахь бахьана хӀара ду аьлча, хьох кхеташ стаг ца хуьлу, хӀа, иза цигахь хьахийна а дац, дийцина а дац, я улле деана а дац. Хьахош дац иза, дуьйцуш дац иза, улле догӀуш дац иза. Иза хӀокху юкъахь доцуш санна хуьлуш ду, амма цу тӀера схьадаьлла йолу, цо схьаелла йолу искраш эр дуй цунах, цунах хьаллетта йолу цӀе ю хӀара. Ткъа хӀинца хьо цӀаре ма хьежа, искра хьамелла хьажа, искра хьаелла хьажина, ахь искра луш йолу меттиг дӀа ца яккхахь, ахь цӀе дӀаер, юха эр ма ю и цӀе. Искра-м дӀаяьлла ма яц, и цо юха а ло искра, тӀаккха юха а летта хьан цӀе чохь. Цундела ахь цӀе дӀаяйича ца тоьа, хӀара цӀе дӀаяйинехь, ахь сиха искра елларг хӀун яра те, мичахь сара, мича меттехь еллера те искра аьлла, и ду, цунах дерг таллам бан безаш бу ахь. Иза теллина, цуьнан дарба ду ахь лаха дезаш дерг. И тоян дезаш ду ахь искра луш йолу меттиг. Кхин цуьнга искра ца ялийта. Иза ду хӀара санна долу хӀуманашкахь хуьлуш дерг, лелаш дерг. Ткъа ша ваьлча ненан эмгаралла меттах йолу бохург хуьлуш хила а тарло цу тайпа дерг. Амма цу тайпа дерг чӀогӀа генара, чӀогӀа уггаре кӀезгох дерг а ду. Уггаре кӀезгох дерг ду, цу тайпа хуьлуш дерг. Ша ца волуш хьо цхьаьна Ӏа вули, тӀаккха алсамо карор ду хьуна иза. ТӀаккха инзаре алсамо карор ду хьуна и эмгаралла цу ненан, цу йишин меттах йийлар. ТӀаккха и эмгаралла меттах йийлар аьлча, хӀокху юкъахь хьахо, кхето дезаш цхьа кхин хӀуманаш хуьлу. Уьш хӀун ду? Вайна юкъахь вайнех лелаш долу аьлча-м ца хаьа суна нийса хир дуй, лелаш хилла долу хьалха гӀиллакхаш дуй, инзаре чӀогӀа, хьо уьш лардеш ца хилча, хьо стаг ца хеташ, хьо нахана осал стаг хеташ хилла долу, дукха чӀогӀа дихкина долу гӀиллакхаш дуй, церан маьӀнах кхета хьо, Уьш цхьа иштанехь дехкина гӀиллакхаш дац и. Уьш цхьа дан хӀума доцуш, цхьа сагатлуш, цхьа нахана хало ян дехкина гӀиллакхаш дац и. Уьш цхьа кӀорггерчу маьӀнаш тӀе дехкина гӀиллакхаш дуй, кхета хьо церах. Муха кхета аьлча, муха хуьлу, муха ду цу хьокъехь дерг аьлча, хӀинццалц лелаш вайна хилла долу гӀиллакхаш, шен да-нана долчехь, нах болчехь, шен хӀусамнене вела къежна дӀахьажар бохуш дерг, я цуьнга забар яр бохуш дерг, иза цхьанний кепара адамо къобалдан йиш йолуш хӀума а дацара. ХӀинца аьлча цхьаболу зударшна и къемат де хӀуттур ду, делахь а и бохург ма дац, цуьнца иштта хила, шога хила, къиза хила бохург дац иза. И нахана хьалха лелош ду. И хӀун эр вай цунах, и безам балахь, иза романтик алахь, иза шайна юкъахь хила дезаш дай иза. И нахала даха дезаш дац иза. Дений, нанний хьалха, йиша-вешина хьалха, нахана юкъахь лело дезаш дац иза. Шайна леладеш, шаьш шайн бехаш ма бу уьш, шаьш шайн чохь ма бу уьш. Шайна ма-луъу безам бийца хила, хила, ва романтик ша дерриге леладе. Нахала ма бийлахь уьш. Нахала бийла безаш бац, церах суьрташ дохуш, чудахка дезаш дац уьш, я цу дений, нанний хьалха, шен йиша-вешина хьалха лело дезаш дац уьш, нахана хьалха хӀетте лело дезаш дац уьш. Нахана хьалха даиман цунна цхьа оьгӀазе волуш санна, вайна юкъахь лелла долу гӀиллакх иштта ду. ТӀаккха хӀун ду хуьлуш дерг? ХӀоккхахьа нена, йиша эмгарал меттах ялар бохуш дерг улле ца догӀу. Даимана а хӀара лата гӀерташ ву шен хӀусамненах. ТӀаккха цуьнан хӀун эмгарал лело меттах? Яла а ца йолу-кх иза цундела. Амма тахана-м йолу дуккха, тахана йолу дуккха. ХӀунда йолу? Стаг вала а велла ву, нанна хьалха шен зуда хьестош ву, тӀаккха нана йистхилахь, нана човха а еш, зуда кӀелхьара йохуш ву, тӀаккха эмгарал меттах яьлчи, цамгар меттах яьлчи, бехк буй цу нена, цу йиша, цу кхидӀа волчунна? Бац дера. Цундела стаг хӀоккхахь кхета везарг хӀун ду? Стагана, стаг ца кхеча верг хӀун ду? Стагана уггар хьалха хаа дезарг, стаг зуда ялийна чу вирзича, цу стегаца эмгарал да, нана, йиша, ваша-м вай дийца а ца дуьйцу, нус, уьш вай бийца а ца буьйцу. Цуьнан шен накъостий буй, божарий накъостий хир ю эмгарал, ва церан санна чӀогӀа цхьанний хуьлий теша иза? Шен накъостий хуьлу цуьнан царний эмгарал. Хьан накъост вуй, хьан накъосто хьоьца царний эмгарал лоцу ахь зуда ма ялийнехь. Хьан доттагӀа юй, цо хьоьца эмгарал лоцу хьо маре ма яханехь. А хьо кху хӀуманах кхеташ вацахь, я кхеташ яцахь, тӀаккха хьоьца хуьлуш йолу хьагӀ а, хьуна тосуш болу кӀел ког тасар, хьоьца духуш долу гергарло дохар, тӀаккха марнанас еш йолу новкъарло, марйишо еш йолу новкъарло, иштта и кхидӀа дерш дерриге хӀокху хӀуманаш тӀера схьадогӀу. ХӀокху хӀуманаш тӀера схьадогӀу, дукха хьолахь стаг хьалхара бехке а хуьлуш, цуьнан хӀара хӀуманаш ца довзар бахьана долуш. Цуьнан и эмгаралла ша латайой а ца хууш, ша я мичахь латайо а ца хууш, ша муха латайо а ца хууш, цо ша хьал летош ю и эмгаралла. Цо стага летош ю и эмгаралла хьал, цуьнан нийса лела ца хаар бахьана долуш. Цхьаьна Ӏаш и валахь, шен деца-ненаца Ӏаш валахь, я вацахь а, шена ваьлла и валахь а, дений, нанний, йиша-вешан, накъосташ, я кхин нахана хьалха ца леладо, вала а велла, къажа а къежна ца хуьлу, ва кхето мегаш ма дай и зуда, ва тӀаккха шога хила веза, леташ хила веза, ца веза, леташ хила ца веза, шога хила ца веза, и шога волу кеп лелайо-кх ахь нахана хьалха. Ша йолчехь шаьш диш, кхета ехьа иза нахана хьалха, сан хьуна къежаш ца хуьлу, кхета еза, хӀара вай гӀиллакх, вай Ӏадат ду, цуьнан шен цхьа маьӀнаш ду, и кӀоргенаш ахь йийцахь, ца йийцахь, хӀокху хӀуманах доцца кхета ехьа. Нахана хьалха со иштта хир ву хьуна, вайшна юкъахь дерг, безам, романтикаш, уьш ваьшна юкъахь лелор ду вай. Чекхдаьлла-кх иза. ХӀинца кхидӀа ахь арахь лелош йолу, шен хьайн дена-нанна хьалха лелош йолу кепаха, иза кхеташ ю, иза оьгӀазе яц, амма ахь хӀоттош йолу хӀокху кепо ахь хьажа юкъе шад хӀоттийна, хьо вистхилар вой, хьо дӀахьажар вой, ахь забарш ца яр вой, инзаре дукха питана дӀакъовлу-кх, инзаре дукха девнаш дӀакъовлу-кх, инзаре дукха девнаш луьста-кх ахь, хьо шарӀе вийла ца веш, хьо къеданга вийла, хьо цхьанне тӀе яха ца оьш, инзаре дукха дов листа а луьсти хӀокхахь чекхдоккху ахь. ХӀокхунах стаг кхеташ хилчахьана. ХӀора хӀума стагана нийса лело хууш хилчахьана. Цундела и хӀума стага нийса кхетош ца хилар, нийса цуьнан лела хууш ца хилар тӀера схьахуьлуш ду. Цхьана нахана нисделла цхьа хӀума ду церан цхьа доьзалехь. Цхьацца нисделла долу церан юкъара, марненах, несах, иштта цхьа генахула гонаш деш марйишах хьакхалуш, цхьа хьал ду-кх. Оцу хьоле юкъахь суна дукха чӀогӀа геннара дуьйна хьагуш дерг цхьа хӀума ду-кх. И цхьа хӀума цу шен и лазам болчо ша билгал а доккху и хӀума хӀун ду. Иза ша билгал доккху бохург хӀун ду, ша и кхеташ а ца доккху цо билгал, и лелаш дерг дуьйцучу хенахь, лелаш дерг дуьйцучу хенахь билгал доккху цо, хӀара стаг шен зудчунна царний вела къежина ма-хиллехь, хьаллесташ хилар ерриге цӀе. Цундела иштта хуьлуш ду и хӀуманаш. Цу эмгараллах хьо ларвеш, хьуна и маьӀнаш ца дийцинехь, хьуна цуьнан кхетамаш схьа ца баьстинехь, цу тайпа долчу зенашах, питанашах хьо аравоккхуша, цхьа чӀогӀа шог а дина, дехкина дара и вай гӀиллакхаш. Ткъа и гӀиллакхашах вай букъ тоха ма-доьллехьа, вайна юкъахьа цу тайпа долу хӀуманаш совдийла доьлла. И гӀиллакхаш дарий вай ма-хиллара, хӀинццалц схьа ма-дарра, уьш лардеш хилча, хьо ца лела тӀаккха. Дена-нанна хьалха хьайн бер хьоьстуш, йиша-вешина хьалха хьайн бер хьоьстуш, нахана хьалха хьайн бер хьоьстуш, хьо ца лела. ТӀаккха хьо ца лела, хьайн зудчун забарш еш, и хьестош, ва цуьнан вела къежаш, цуьнга бӀаьрг техьош, ца лела хьо. Хьай, хьо шаьш долчу хенахь меттиг ма бу хьуна шорта. ХӀинца йиша-вешина хьалха, дена-нанна хьалха, и ша хӀиттийна, и кепаш хӀиттийна, церан эмгараллаш меттах ца яьхча. Ткъа хӀунда ду иза, ва хила дезарий, нийса дуй, даций, и хеттарш хьо деш валахь, хьо гуттар а кхетам боцуш ву. Иза хьоьга дӀадаккхалур долуш, ахь чу диллина хӀума дац иза. Иштта адам ду. Иштта адамера, адамехь хуьлуш долу хӀума ду иза. Вай цундела валий хьуна, накъостехь хьуна и хуьлуш хилча, дега-ненехь, йиша-вешехь муха хир дац иза? Дас-м, масала, вай хьолаца, дӀа шегахь и эмгаралла шен меттах яьллехь, шен кийра хуьлий, дӀа къайла хуьлий, и хӀумаш юьхьар лаьцна, я уьш дуьйцуш, я уьш схьалецар шена товш ца хиларна, цо дӀа къайла хьо иза. Амма иштта хӀуманан ойла кӀезиг яра, кхетам кӀезиг хуьлуш йолу зударий агӀо, марйиша хуьлийла иза, марнана хуьлийла иза, церан агӀонашкара совдуьйлий, гучудуьйлу цу тайпа долу и хьал. Ткъа и лардан дезарг стаг цунах цкъа дуьххьара кхета а кхетта, иза и эмгаралла хуьлуш ду, дега-ненера, йиша-вешера хӀунда дуьйцу, хьан накъостера эмгаралла хуьлуш юй кхеташ хилча, хӀинца ахь дан дезарг и эмгаралла ца хилийта хьайн агӀонаш ларъян езаш ю ахь, дашаца а цхьаьна, дӀахьажарца а цхьаьна, вела къажарца а цхьаьна. Ахь и агӀонаш, и эмгараллин агӀо меттах йийла ца юьтуш, царна хьалха ахь и ларош ялахь, тӀаккха хьо дуккха питанах, дуккха девнах, дуккха цатомах, дуккха цакхетамах араваьлла хьуна тӀаккха. Амма и агӀо ларъеш яцахь, хьо дуккха девнаш, питанаш чохь хир ву хьуна, хьуна тӀехула моьттуш, хьуна тӀехула хьагуш долу хьолаца хьуна гуш дерг, доггахь хӀокхо цхьаъ нийса ца дина, несо нийса ца дина, хӀаъ, гӀалат йолуш ма хуьлий, гӀалат яьллера сан хӀусамнана. ТӀаккха вукху хьана нана бехке йо, нана, нана ма ю иза, нанас хӀумма олий лаьцна далахь, и гӀалат ю. Доггахь юха йиш коча кхан йиш, йиш ю бехке ерг, йишиг сан хӀумма, йишах латийла ма дац и сан. Дац, бехке нус яц, марнана яц, марйиша яц, дукха хьолахь. Дукха хьолахь бехке верг боьрша стаг ву. ХӀунда ву? ХӀара вай дуьйцуш йолу агӀонаш, цо лар ца ярх тӀера, цо елла йолу, оцу искрах хьаллетта йолу, хьаллеташ йолу цӀераш ю уьш. ТӀаккха ахьа дан дезарг, цӀе дӀаяйинчул тӀаьхьа сиха искра мичахь ю хьаьжа, искра йолу меттиг ю ахьа тае езаш ерг. Иза хьоьгахь ю. И хьайгахьа мичахь ю, мича хӀуманна тӀехь ю иза, хӀун ду ас нийса ца деш дерг аьлла, и хьайгара хӀума талла а теллина, цу тӀехь бан безаш бу и болх. Иштта цхьа доцца аьлла гӀертича. Реза хила хьуна, хаза нехан санна чӀогӀа чулацам хӀума ду иза, хаза нехан санна къоман юкъахь лазаме хӀума дара ахь, доцца, коротко, хаза кхето ма веза, кхетави. Ма-дарра аьлча, хьайн дахар хьелашкахьа, хьайн хӀора шен-шен хьал хуьлу, чохь лело дезаш дерг, арахь лело дезаш дерг, ма-дарра аьлча, индивидуальный личносташ яра къа йийцинарш, адамаш юкъахь ваза везаш, лело дезарг а, дита дезарг а шен-шен хьелашкахь хир ма-веззара, хьал дара къа дийцинарг дац. И чӀогӀа оьшуш ма ду. Тахана, масалан, хӀинца хьалаьцча, хӀинца гӀиллакх, Ӏадат, кхетам, синкхетам, массо а ма хӀинца, масалан, шариӀатан дуьхьал дацахь иза, иза бусалба дин хаза деш, и гӀиллакх-гӀуллакх далахьа лелош долу хӀума, наоборот, бусалба нах лело дезаш ма дай иза. Ӏилма Ӏамийча хьадогӀуш ду, тӀаккха оцу Ӏилманца хьикмат, кхетам, тӀаккха дальновидность ду-кх оцу, мудрость хила езаш ю-кх стагигахь. Цо и хир йолуш яц нагахь санна, адамийн цхьа, ма-аллара, массо а шен-шен цхьа психологический зрелость хьаян езаш ю-кх стагиг дуй, шен-шен ситуацешкахь дац, муха хила везаш ву. АллахӀ реза хуьлда хьуна, чӀогӀа дика дийцира ахь, Дала диканца бекъам бойла. Амин, массарна. Хаттар дан аьтто бу, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ, дайр бу. Иза, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, салам-маршалла ду массо а бусалба. Ӏадам, сан хаттар муха ду аьлча, со командировкехь ву, 7000 километр генахь ван цӀера. ТӀаккха хӀинца аса мусафир хьалха дац, цунах лаьцна, ламаз тӀеоьрзур дац дара, цунах лаьцна хаттар дара сан. Со масийтта хьехаме ладоьгӀна ас цигахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 15 де, 19 де тӀеоьрзу ламаз дина аса мусафир. И хезна суна, юха цхьа Сири чу вара бахана наместникаш масийтта баттахь дина олуш хезна суна. Ахьа сан кхузахь я счёт яц, хьайиллина снимать еш квартира яц, кхузахь рабочий городок ю. Ткъа цӀа вахар хьала точно хууш дац, я хӀокху баттахь, я вукху баттахь. Ткъа сан хӀинца хӀун дан аьтто бу сан, сан шариӀатехь хӀун нийса хуьлу? Хьан цигахь йоккхуш йолу хан, я яьккхина йолу хан, я яккха лерина йолу хан мел ю? ЦӀа вахам элира. Цхьа бутт сов баьлла. Цхьа бутт сов баьлла. А кхин мел Ӏийр ву хууш а дац, ша хӀинца командировка вер дезаш ву-кх, цунах ца кхеташ ву со. Кхузахь железная дорога бан хӀокху строить еш. Болх беш. Командировка, Адлан, хӀинца балха тӀера цхьана дӀавогӀуьйтий. Цигахь болх бо цо, оцунах командировка олу-кх. ХӀа, кхетта. ТӀаккха новкъахо вац дӀа ма кхаьчнехь. Хьо балха вахана, деша вахана, Ӏа вахана, валахь и дерриге хьо соцуш лоруш ву. Хьо цу меттехь соцуш лоруш ву, тӀаккха хьо дӀавоьдучу новкъахь новкъахо вара, дӀа ма кхаьччи хьо новкъахо волчуьра дӀаваьлла. Ткъа къовсамаш цу хьокъехь аьлча ма уьш ша болуш бу, ахьа хьахийна долу, асхьабаш, Азербайджан, Кавказ, Нохчийчоь агӀор схьабаьхкина болу асхьабаша, беттанашкахь новкъахой болуш лелийна и хилар. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 19 дийнахь динарг ма мелла кху юкъа ца догӀу, хӀунда аьлча и соцуш вахана вацара, волчунах и Макка йоккхуш чу ваханчу хенахьа, хӀинца цигара хьал, дӀадирзинчул тӀаьхьа хьайн юхавогӀуш вара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа уггар чӀогӀа иштта хьо мел хан яьккхича, хьо хьайн цӀера араваьлла, хьо лелаш хилча, юха хьан цӀа ваха ойла йолуш хьо валахь, ахь цигахь шераш дахахь а, хьо новкъахо хуьлу бохуш дерг а хӀокху асхьабаша динчу тӀера схьаэцна ду. Асхьабаша динарг дуй, цу тӀера схьаэцна ду, уьш ша беттанашкахь иштта дӀабахана леллера цара, ламаша дац дина дира аьлла. Иштта и къовсамаш болуш ду, болуш бу цу хьокъехь. Амма хӀокхахь кхета дезаш дерг а кхин цхьа коьрта хӀума ду. И хӀун ду? Ламаз иза дин бӀогӀам бу. Ламаз хьокъехь, иштта цхьа цу тайпа долу, коьрта долу, доккха долу хӀуманна хьокъехь боьжна болу къовсам буй Ӏелимаш нахана юкъахь. Цу хьокъехь хьан хила езаш йолу, хьо хьайн динан сагатдеш ма вай, хьайн эхартан сагатдеш ву. Цундела хьан хила езаш йолу, юкъаметтиг муха ю, цу юкъахь хьан Ӏелимнехан къовсам боьжнехь хӀокхунах ца кхоьрург аьлла ахь схьалацар, ца кхоьручунна аьлла хьо тӀетовжар. Иштта хила дезаш ду. ХӀунда аьлча галдалахь хӀокхахь галдолуш дерг дин бӀогӀамах доьзна долу хӀума ду, кхераме ду хьал. Цундела ца кхоьруш йолу агӀо лоцу ахь схьа. Ӏелимнехан ю и бес-бесара хьежамаш цу хьокъехь, бекъабаларш. Делахь а къеггина тӀетовжийла далил дац-кх, и иштта беттанашкахь бохучеран масала. ТӀаккха дац, хьан вай ца кхоьруш йолу агӀо. Цхьаболчара иштта боху, вукхара вуьшта боху, массеран беш шай-шай хьежамаш бу, хӀораммо цхьа маӀартас меттигаш ю схьаялош еш, тоьшаллин агӀор аьлла. ХӀокхо дини, вукхо дини, оцо аьлли, вукхо аьлли аьлла. Амма къеггина далил дуй баха дац. Цхьанне дац и къеггина далил. Цундела дацахь, ахь ца кхоьруш йолу агӀо схьалоцу-кх. Ца кхоьруш йолу агӀо хӀун ю? Хьо новкъахо вац, хьо саца маьӀна долуш хьола юкъахь хьо нисвелла валахь. Саца маьӀна долуш долу хьал хӀун ду? Хьо доьшуш валахь, деша вахана валахь, саца маьӀна дерг ду иза. Хьо Ӏан вахана валахь, хӀета-вета саца маьӀна дерг ду иза. Хьо болх бан вахана валахь, саца маьӀна дерг ду иза. Цундела оцу хьолашкахь ахь хьо новкъахо ца лору. ХӀокху хьолашкахь новкъахо ца хилар иза ду, цундела волий дерг. Ца кхоьрург Далла гергахь. Хьан эхартахь долчу хьолана хьуна ца кхоьрург и ду. ХӀинца хьо новкъахо лорур берш буй, цара хӀун боху хаьий хьуна? Хьан хьал новкъахо лорур болчара хӀун боху хаьий хьуна? ХӀинца цхьа кхин нах бу-кх, масала, Европа хуьлийла, Турци хуьлийла, кхечахьана дӀабахана, тӀом баьлчхьана дуьйна аьлла, 10 шо хьалха, 20 шо хьалха дӀабахана. Уьш а новкъахой бу бахий хаьий хьуна? Амма муха хир ду иза? 10 шарахь стаг шен кхечу махка дӀа а вахана, цигахь шен хӀусам эцнаш бу, тӀаккха механа Ӏаш берш бу, шен болх беш, шен машен хохкуш, шен гӀуллакх деш, цигахь шен дахар долуш, цигахь шен доьзал кхиош Ӏаш болуш, новкъахой бу-кх уьш а. Аца ахь бохуш йолу агӀонна тӀетевжича. ХӀинца хьо новкъахо хуьлуьйтуш йолу агӀо юй, цунна тӀетевжича, хӀорш а новкъахой хуьлуш бу. ТӀаккха хӀокхахь ца кхоьруш йолу агӀо хӀара ю, я ца кхоьруш йолу агӀо вац дера новкъахо бохуш ерг ю. Важа ю-кх шеко йоцуш. ХӀунда аьлча хӀорш новкъахой бу, хӀоккхул Ӏаш балахь шайн цӀахь ма бац, новкъахой бу хӀорш. Цундела кхара дац, дан тӀе оза мигир ду бохучу хӀуманна, цу агӀонна дало къеггина далил дац. Къеггина далил дац цу хьокъехь цхьацца тӀетовжийлаш бен. Цхьацца хӀокхо ма диний, вукхо хӀара ма хиллерий бохуш йолу тӀетовжийлаш бен, къеггина далил дац цу хьокъехь. ТӀаккха къеггина далил ца хилча, хӀоккхул динах коьрта долчу хӀуманна хьокъехь нисделла хилча, ахь ца кхоьруш йолу агӀо схьалоцу-кх цу хьокъехь. Ну, хьо саца вахана валахь, деша вахана валахь, тӀаккха болх бан вахана валахь, хьо сацар бохуш долчу маьӀнехь ву, тӀаккха хьан ламаз дац ца до ахь, я тӀе ца узу ахь, доцца аьлча, хьо я новкъахо ца лору-кх ахь. И ду волий долуш дерг. АллахӀ реза хуьлда. Амин, ассалам. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Адлан, масала, рузбан де хуьлийла, я любой кхин ламаз, фард ламаз хуьлийла, маьждигехь хӀинца хьалхаваьлла волу имам тешаме вацахь, и ламаз юхадан дезий, я рузба юхадан дезий? Дика хаттар ду. Делахь а, цул хьалхара хаттар хӀун ду? И хьалхаваьлла волу имам тешаме вуй, ваций хьажар хьан тӀедиллина вайна? И Дала вайна тӀедиллина дарий, тӀаккха-м дуьйцур дара вай, и юхадан дезий, и муха дан дезий, я дан деза, ца деза бохуш дерг. Амма Дала вайга цкъаллиг цкъа хьайн корта айббина хила мегар ду хьуна. Хьайн дог вовха Ӏан мегар ду хьуна, хьан имам тешаме вара, вацара, хьан имам ма хӀара деш вара, кхин деш вара, Дала хьоьга и хоттур дац. Дала хьоьга хоттур дерг, ахь рузба дира я ца дира, ахь жамаӀат ламаз дира я ца дира, и хоттур ду-кх. Вайга хӀоранга хоттур дерг Дала и ду-кх. Хьан имам мила вара, хьан тесна болу куза мила хург бара, хьо воьдуш долу маьждиг йиллина кибичка муьлханиг яра, муьлха бос болуш яра, уьш вайга Дала хоттур долуш хӀуманаш дац. ТӀаккха билггал и имам хьуна вевзаш велахь? Билггал вевзаш ву, муьлха хӀуманца вевзаш ву хьуна? Масала, хӀинца нахана тӀера доӀанаш доккху цо, дан ца дезачу нахана тӀера доӀанаш дийр ду вай хӀокху нахана тӀера олий. Цуьнан шен гӀалатло ю-кх, шен боьхалла алахь, боьхалла алахь, цуьнан харцо алахь, иза алахь, ца хаьа суна хӀун эр ду, хьайна цига догӀуш хеташ долу дешнаш алахь. Амма ас деш долу ламаз хӀоттаделла ду цуьнан доӀанах. Я ас деш долу ламаз хӀун хӀоттаделла ду цо беш болчу хьехамах, цо цигахь буьйцуш болу, бийца ца безаш болчу нахах. Цхьа хӀума дац, со сайн ламазе воьдуш ву, со сайн рузба деш ву. Цо деш дерг, цо ша жоп лур ду. Цо дина долчу доӀанах соьга Дала жоп хоттур дац, хьан имамо иштта дан ца дезачарна доӀа хӀунда дира аьлла. Хьан имамо бийца ца безаш болу нах маьждиг чохь хӀунда бийцира аьлла, Дала соьга жоп доьхур дац, цуьнга доьхур ду и жоп. Ткъа цуьнга доьхур долчу жоьпана ас сагатто оьшуш хӀума ма даций. И цхьаъ. ШолгӀа, ламаз, рузба деш далахь, муьлха меттиг харжа еза аьлча ма, цу тӀехь шеко ма яций, мелла а суннатехь ерг, мелла а нийса Ӏакъидатехь ерг ма харжий ахь меттиг, имам иштта верг, чуьра нах а иштта берг ма харжий ахь. Цу тӀехь цхьа шеко яц, цу тӀехь цхьанне къовсам хила йиш йолуш хӀума а дац иза. Делахь дац хьуна, массанхьа дерг и цхьа хьал ду-кх. ТӀаккха хьо рузба ца деш Ӏа, ламазе ца воьдуш Ӏа, ца Ӏа дера. Хьоьга, хьуна мичара даьлла тӀера, имам иштта вара аьлла, хьуна рузба тӀера хьадаьккхина. Имам иштта вара аьлла, хьуна ламаз тӀера хьадаьккхина. Дала я пайхамарам ца даьккхина иза. КхидӀа дешний, дешазий, доьший бохуш болчу наха даьккхина баа, я иштта цхьа цӀераш йолчу нахам даьккхина. Ца даьккхина Дала я пайхамарам. Делан дино, Делан шарӀано ца даьккхина. И ду вай кхета дезаш дерг. Дика кхетар, Алла реза хуьлда. ТӀаккха цхьа хаттар дара сан. И урдо мах хӀора къоманахь, массо а меттехь цхьатерра хӀоттабо-кх цара и урдо мах зуда ялочу хенахь. И, масала, 50-таш буй, тӀаккха хьуна оцу йоӀана юкъахь цхьа кхин мах, кхин урдо мах хӀоттийна, и 50-таш сагӀина дӀа а делла, масала, хӀинца сурат Ӏамор ду аьлла, и мах хӀоттийна. И просто и 50-таш сагӀина дӀадала, и хилла леладар мегар дуй? Цунах урдо хилла леладар, иза ша ахь и урдо далар эр ду. Делахь цунах и иштта кхочуш ца хуьлу-кх иза. ТӀаккха и хӀоттийна болу, мах хӀоттийна боллуш я ша дечо, вуьшта а ма дой иза, ца оьшу тхуна, хӀоккхул хилчахьана тоьар ду, масала, хӀоттийнарг 50 000 далахьа, суна 1000 тоьар ду, аьлла, цу йоӀа цӀерачара цхьа аьлчахьана, 1000 дӀадаьхчахьана чекхдолуш ма дай иза. Иштта оцу агӀор далуш ду иза, хӀара сагӀина луш ду, юха тӀаккха урдон дерг важа ду, баьхча, хьуна лаахь ца лаахьа, и ма дай и лелларг, урдон делла ма дай важа делларг. И кхеташ хуьлу-кх цу юкъахь. Цундела оцу агӀор иштта дӀа ца нисло-кх иза. Алла реза хуьлда. Салам. Алла. Цхьа хаттар, ва Ӏалайкум салам. Хатта хьуш, тӀеала воларс. Алла, хӀинца цул хьалха элира-кх, и маьждиг кхинарг суннатехь дерг лахар гӀолехь вон хир ду аьлла. Иза-м шеко ма яц и? Нагахь санна хӀинца оцу маьждиг чохь барт бухар болуш хьал далахь, муха ду цигахь тӀаккха? Хьо дӀавахчий? ТӀаккха-м барт ма бай коьрта берг. ХӀарун-пайхамар хӀун дира? Муса-пайхамар Далла дуьхьал Товрат хьаэца ваханчу хенахь. Къам, шен къам, эсан Ӏибадат дан доладелча, дешех хӀинцца хӀокхунна хьалха, хӀокхуьнан бӀаьргашна хьалха, дешех эса а дина дӀахӀоттийна, и мо аьлла доладеллера аьлла, цунна Ӏибадат дан шен къоман юкъара цхьа нах буьйлабелча, оцу хьолехь цаьрца уьш Деле кхойкхуша, Делан дине кхойкхуш уьш. Воллуш, ХӀарун волуша, Муса схьакхечира-кх, шен яккха еза хан яьккхина схьавеана. ТӀаккха цецваьлла хӀара хилла долуш, хӀоьттина долуш хьолах цецваьлла Мусас: «Ва хӀара хӀун ду? ХӀара хьал хӀоьттина хилча, и динах гал ца бевлла болу, ийманах боьхна боцуш болу, и ширке ца бирзина болу нах эцна, шена тӀаьхьа схьа хӀунда ца вагӀара хьо?» аьлла, Мусас шегара бехк баьккхича, ХӀарунас ца элира: «Ва ахь къам дийкъий аларна кхеравелира-кх ша», аьлла. «Къам дийкъий ахь аларна кхеравелира-кх ша, цунна ца веара ша хьуна тӀаьхьа», аьлла. Амма муха къам хьанах декъа? Ширк динарш, тавхьидехь берш? ХӀаъ. Ширк динарш, эсан Ӏибадат деш берш, Далла Ӏибадат деш берш? ХӀаъ. Цундела и барт бохабар, барт бохар бохуш дерг, и чӀогӀа коьрта хӀума ду вайна, иза чӀогӀа генахь лаьтташ далахь а. Вайна стагера цхьа ца хууш, шегахь цул а доккха бидӀат далахь а, до стагера даьлла долу цхьа жима бидӀат олий, цуьнца барт боху, цуьнца эгӀа а оьгӀу, цуьнга салам дац, и вуьрда маьждиге ца воьду, и хьалхаваьллехь ламазе ца воьду, и улле хӀоьттинехь ламаз юхадо. Мичара девлла уьш? Муьлха дин ду иза? Делан дин-м дац. Делан динера-м ца девлла. Делан динехь дерг хӀара ду-кх. Дала Къуръан чохь вайна дийцинарг хӀара ду-кх. Барт а оцу кепара коьрта ларбар. Ва ширк деш болу, эсан Ӏибадат деш болу наххий, Далла Ӏибадат деш болу наххий, къам дийкъий ца алийта, уьш цхьаьна ларбира ахь, ларбира ша, боху ХӀарунас. Цу хӀуманна ларбира ша уьш. Къам декъа ца декъархьама, барт боха ца бархьама, хӀара ширк деш берш, эсан Ӏибадат деш боллушехь, хӀара Далла Ӏибадат деш берш, хӀорш дӀаса ца къастош, цхьаьна Ӏад битира ша. ХӀара Далла Ӏибадат деш берш эцна, хьуна тӀаьхьа ца веара ша хӀокхерах дӀакъаьстина, вукхерах дӀакъаьстина. Ва хьанах дӀакъаьстина, хӀай ХӀарун, хьанах дӀакъаьстина? ХӀокху эсан Ӏибадат дечерах. Ва уьш муьлш бу дӀакъаста ца къаста, мушрикаш бац уьш, бу мушрикаш. ТӀаккха ай, хӀа, тӀаккха. ТӀаккха а цаьрца дӀа ца къаста, барт ца бохийта, къом декъа ца декъа. и коьрта ду. И ду вайна хӀинца хилларг а. И вай декъадаларш дуй, хӀора а шен-шен хьежамашца, хӀора а шен-шен кхетамашца, хӀора а шен-шен цхьацца политика агӀораш, ва масане ю и агӀонаш чаккхе а йоцуш. А дерриге шен-шен хӀуманашца, хӀора а векъа а велла, шен-шен тобанаш йина, шен-шен агӀонаш лаьцна, охьахиъна, цундела вай хьал ду-кх вайна ма-гарра. Амма вай цхьаъ долчу хенахь, дерриг дуьне кхоьруш йолу гӀазкхичо Ӏункар кхоьссина, ара кхоьссира-кх вай чуьра. Цхьаъ долчу хенахь. А тахана вай цхьаъ дац, я 11 а дац, цундела хьал а вайна ма-гарра ду. Цундела, я аьллачун, барт бухур болуш долу, барт ларбо дера дукха чӀогӀа. Дукха чӀогӀа коьрта ларбо-кх барт. Барт ца бохуьйту-кх ахьа, со суннатехь ламаз долчий, суннатехь имам волчий воьду аьлла, хьайн хӀума хьалха а даьккхина, догахь кхин коьрта дерг кӀел ца дуьту-кх ахь. Кхетта товна дара со. Массарна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Юкъам ца ваьккхас. Цкъа хьажар со бадигиш микрофон къой, къовс укх ца гӀалар кхунах. И оцу хӀулла муда и шин, цхьана шим бусалба стагана юкъахь цхьа барт бар дийцар-кх и. И 120 дара иза, да, 120, 100 бохуш. Оцунах лаьцна дара сайн хаттар. Иштта и хаттар цкъа дахьийтинчу хенахь, цхьана ваша дуьйцуш хезна суна и декъ. Цунах иштта цхьа, цу тӀехь ойла а сецна Ӏаш вара со. Иштта и машен хьаоьцу цхьаммо, тӀаккха цо иза вукхунна юхку, иштта и барт бу цаьршимма юкъехь, тӀаккха хьаэлира-кх и нагахь санна, и хьаоьцуш волчунна, цунна лаахь а ца лаахь а, и тӀедожийна ца хилчхьана, амма сайн аьтто хилахь, сайн лаахь хьоьгара хьаоьцур ю аьлла, и барт тоьаш бу аьлла, нийса кхеттий со цигахь? АхӀа, и цхьаъ, шолгӀа дерг хӀокхо цкъа шена схьаэцна кхуьнан дола ялар иза. ХӀаъ, хӀаъ. Дика ду, тӀаккха цара и хӀун аьллера, масалан, и банка иза, муха олу цунах, гӀазкхийн маттахь аьлча, иза роль играть еш ю-кх олу цара. И ца маго аьлларг вай, цара цо аьлларг дара иза. Сен аьлча, оцу банко и машен хьаоьций, масалан, и хьаоьций, и цӀа далахь а машен хьаоьций, юха оцу банкера хьаоьцуш санна нислуш ду хьан иза, дукхачу хьолехь. Цундела иштта и банк санна ю иза, тӀаккха банк санна и хилча иза ца мега аьлла, иза ду иза аьлла, амма кеп ю хийцина жимма цхьа, олу цунах цхьацца мархаш ю тӀе а теттина, и хӀума ду иза. Ма-дарра хьан ца гайта аьлла. И хӀума дара хӀинца ахь бохуш дерг, и хӀума жимма хьадаьсча, кху арахь, олу цунах, оцу хӀума тӀехь Ӏитталуш цхьаволчо, шен дагана кӀеда волчо, дуьхьал, иштта далахь чекхдоккхуш, тӀаккха жимма ларлур гӀерташ, ларлуш иштта дӀадоьдуш ду и хьал. Иза коьрта билгалдаккхар дара. И хаттарна жоп лучу хенахь, и хаттар дечу хенахь, суна коьртехь дерг, ас хӀоттийна долу сурт сайна, цхьана нахана юкъахь, ас масала а цундела и хаттар дечуьнца сайна юкъахь далийра, иштта наха шайна юкъахь, шайлахь деш долу хӀумаца аьлла, иштта сурт хӀоттийна цу тӀера дийцира. Амма дукха хьолахь нахана юкъахь лелаш дерг и банкехула лани дерг хуьлу, ткъа банкехула лани дерг амма иза кхин гӀуллакх ду. Ша банкехула лани хьуна мегаш ца хилар, цу тӀе хьо цу юкъахь кхин бехкам ма бай, цу рассрочки юкъахь хӀета-вета а болуш болу бехкам. Иза вай кху юкъахь хьагӀ ца бира, иза хӀета-вета а муьлххачу хьолехь а цу юкъахь болуш болу бехкам болун дела. И хӀун бу, хьо хьайн хенал тӀаьхьа виснехь, гӀуда ду-кх хьуна кхечу, проценташ тӀекхечу ю-кх хьуна. Хьо хӀокху баттахь дӀадала таро ца хилла, нис ца делла, хьо виснехь, хьуна тӀе гӀуда кхечу ду. ХӀинца-м хьуна и рассрочка мегаш а ма яций? Дуьххьара дуьйна а хьуна я мегаш дац, хьо тӀаьхьа вуьсур волуш вацахь а, и бехкам буй церан цу юкъахь, цу рассрочки юкъахь и бехкам буй, хьо тӀаьхьа висахь а, хьуна хӀоккхул процент тӀекхетар ю хьуна. ХӀоккхул хан чохь хьа ца лохь а, текхна ца валахь, хӀоккхул хӀара тӀекхетар ю хьуна аьлла. И бехкам болуш буй, хьуна 100% хаьа, хьо тӀаьхьа вуьсур ваций, хьан чохь долуш ду и дӀадала хӀора баттахь а, жим-жим дӀадала дитина, охьадиллина хьан долуш ду иза, тӀаккха хьуна и мегаш дац. Хьо тӀаьхьа вуьсур волуш цунах вацахь, и процент хьуна тӀекхетар йолуш яцахь а, и бехкам цу юкъахь балахь, хьуна и мегаш дац. Хьо банкехь иза долуш ма дай, хьо банкехула лани оьцуш валахь. Ас дийцина долу хьал нахана юкъахь шайлахь лело йиш йолуш дерг дара. Банкехула лани дан доьлча, тӀаккха кхин агӀо хуьлу цунах. Юха и цхьа шеко ца хилийта бохург ду ас, цхьаьнгга хьахо лууш ву со, цундела оьшучунна юха-юха атта хир ду аьлла хета суна. Нагахь санна шиммо шаьшшинна юкъахь беш барт балахь, тӀаккха хьалхара бехкама и дуьххьара оьцуш йолчунна дола яла еза иза. ТӀаккха шолгӀа бехкама цаьршинна юкъахьа и мел хьийзош хилча, и ахча кхин тӀекхетар долуш хила а ца деза, рассрочка бац хӀора баттахь цхьа хӀоттийна. КхоалгӀанага, нагахь санна ас хӀара машен хьаэцча, хӀара ас хьаэццера аьлла, вукхунна и эцара цунна гӀуллакх хуьлуш далахь дацахь, тӀедоьжна хила ца деза. И кхо бехкам ларбеш хилча, мегаш ду-кх иза тӀаккха. Ду. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. И Коран, и сунна вара цхьаъ хатта лууш, и хоттуш вацахь, хоттур дара ас, хатта дийр дара ас. Алла реза хуьлда, сабар деш варс. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. И урдух лаьцна, хӀинца жима хаттарш хилар вай. Хаттар кхолладеллера со оцу хьокъехь иза. И урду, и дӀалучу хенахь, оцу йоӀиг белгал доккху вайна юкъе лаьтташ. ХӀара мах урду долуша, хьо хьенехе яха реза юй хьан? ТӀаккха цо ю олу. ТӀаккха и маха оцу суннатехь, оцу йоӀиг дӀадалар ду и ахча, гӀоли яхьниг. Или оцунна да, ваша, цуьнан вели хуьлу иза, цунга дӀадалар ду. Делахь а вайна юкъе леларг оцу ден, вешин цара дӀалуш ма дуй вай иза. ГӀоли яхьниг муьлха ду яхьа? Иза башхалла йолуш хӀума дац. Иза цуьнан векалшка я цуьнан велишка дӀалуш ду ахь, и нисса цуьнан кара ахь дӀадалар иза цуьнах доьзна хӀума дац. Коьртаниг цаьрга дӀакхачош ду, амма кхидӀа дерг церан декхар ду, цара цу йоӀан пурбанца бен и дӀасахьийзадар. Я цу йоӀе дӀалойла цара иза, я цу йоӀан пурбанца дойла цара цунах деш дерг. ХӀунда аьлча цуьнан хьакъ и долун дела. А вуьшта ахь иза хӀокхунна кара, вукхунна кара даларх доьзна хӀума дац. Алла реза хуьлда, хаттар де. Юха-юха дукха-м хоьттура хаттарш, дукха-м хуьлуш юха-юха. Хьалха дийцира и мусафир хилар, тӀаккха цӀера ваьлча цӀа верзалц хилар, гӀалахь балхахь волуш бохуш дийцира ас. Ас аьлча, хӀокху чохь дийцира иза, цунах цхьа хаттар дара кхин, балхахь ву-кх 200 километр. Ӏуьйранна хьайн машен, йоккха машен хьа а оьций, хьайн балха дӀавоьду хьо, 200 километр дӀавоьду хьо, юха суьйранна цӀа вогӀу хьо 200 километр. Ткъа денна беш бу хьайн болх. Эцу хьолехь хьайн хӀора дийнахь буй хууш, иштта лелаш хилча мусафир хуьлу я ца хуьлу те? Новкъахо хуьлу, хӀора дийнахь хьуна и нислуш далахь а, хьо новкъахо хуьлу, ши бехкам кхочуш хилчахьана. ХӀун бу, 17 километр хьан некъ хилар арабаьккхинарг. Хьо Ӏачу гӀала елахь, иза мел йоккха и хуьлийла, я юрт елахь, цу юрт дозанал хьо араваьлла хилар. ХӀара ши бехкам кхочуш хили, хӀора дийнахь хьуна и нислуш далахь а, хуьлийла хьо деша воьдуш, хуьлийла хьо балха воьдуш, хуьлийла хьо кхечу гӀуллакхе воьдуш, башхалла яц, хьо новкъахо хуьлуш ву. Алла диканца бекхам бойла кхоччуш жоп дарх. Амин. Алла, Ӏакъидатехь хаттар дара сан. ХӀинца Алла стигалахь ву бохучунах вай луург, иза меттиг дӀа а лоцуш стигалахь хилар ду иза или лекхахь хилар ду вайн цунах луург? Ӏарш тӀехь хилар ду. ТӀаккха стигалахь ву алар маьӀна хӀун ду? Ӏарш цу стигалахь хилар ду. Ткъа ша меттиг дӀалоцуш ву олий вай Алла? Меттиг дӀалоцуш ву, делахь а вайна девзаш, вайна мел меттиг хӀоккхул километр аьлла, вайна девзаш дозанца царний бахи, ца бах дера. Амма цу Аллахьан девзаш цхьа дозанца царний дуй аьлла шу, ду дера. Цу салафаш боху иза. Хьадд дуй Аллахье аьлча, ду дера. Стигалахь, уьш цхьа жиммал кего гӀерта цхьаболу нах. Цхьа И санна дерг тӀаккха, цхьа Ӏавамашка ду-кх вай, и санна дерг иштта цаьрга алар нийса дац бохуш долу къамел тӀаккха нийса хир дуй? Муьлхха къаьстина нийса дац боху? Муьлхха санна? Масала, АллахӀ стигалахь ву аьлча, вайна луург цунах, и АллахӀ стигалахь хилар ца хилча, тӀаккха нахе и стигалахь ву алар нийса дац бохуш долу къамел. Иза цхьа кхетам боцу къамел ду-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла тӀеэцна йолчу лайне? Стигалахь ца аьлла. Дала Къуръан чохь хӀун боху? Ӏарш тӀехь ца боху? Юха стигалахь ца боху? Цхьана аяташкахь стигалахь ву, кху аяташкахь Ӏарш тӀехь. Цхьа маьӀне ду уьш. Ӏарш мичахь ду? Цу стигалахь дац Ӏарш. ТӀаккха стигалахь ву аьлча, Ӏарш тӀехь ву аьлча, цхьа маьӀна ду ахь дуьйцуш дерг. Цхьа маьӀна ду шарӀангахь цунах кхеташ дерг. ТӀаккха муьлхха нахе олуш далахь, мутаӀеллимаш балахь, мутаӀеллимаш боцуш уьш балахь, ахь олуш далахь, ахь хӀара аьлча, важа аьлча, шарӀано лелийна долу дешнаш ду-кх ахь лелош дерш. ШарӀано лелийна доцург хӀун ду ахь лелош? Цундела хӀара ма цхьа кего гӀертара, стигалахь ву алар, Ӏарш тӀехь волуш, хӀара алар, важа алар боху, цхьа а маьӀна долуш хӀума дац. ХӀун салафаш жайнаш чу хьажа, салафаш жайнаш дешна волчу стага, масала, дийр долуш къамел дацара хӀинца, хьоьга бохург дацара, вайна юкъахь а до цхьацца лелаш долу хьолан боху ас иза. ТӀаккха салафаш, цу салафашийн жайнаш чохь карадо хьуна. Цара цхьанхьа стигалахь олу, вукханхьа Ӏарш тӀехь олу. Цхьана маьӀний хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха кхин хӀума ца хилча, цхьа салафаш цхьа хӀума ма дийцахь, далилашка хьажа, далилашка хьаьжча, цхьана далилашкахь стигалахь ву боху, вукху далилашкахь Ӏарш тӀехь ву боху. ХӀунда тӀаккха хӀинца муьлхарг, хӀара ала йиш яц, я важа ала йиш яц муха олу, хӀара шиъ а далилашкахь хилча, хӀара шиъ а аяташкахь хилча, хӀара шиъ а хьадисашкахь хилча, хӀара ала йиш яц, важа ала йиш яц, я Ӏавамашка хӀорш ала йиш яц, вукхаьрга важа ала йиш яц, и мичара беш бу и къаьстамаш? И ала йиш йоцург баьхна вайга Дала Къуръан чохь. И ала йиш йоцучохь баьхна АллахӀа вайга Къуръан чохь: «أأمنتم من في السماء». Шу тешаме хилий цу стигалахь волчуьнца? А кхечхьана: «الرحمن على العرش استوى», АллахӀ Ӏарш тӀе дӀанисвелла. ХӀинца муьлхарг ду нахе ала йиш йоцуш дерг хӀара аят? ХӀокху шина аятах муьлха аят ду нахе ала йиш йоцург? Цхьа лартӀахь кхетам ма бац иза. Муха буьйцур бу кху тайпа болу кхетам? Муха буьйцур бу нахе ала йиш яц? Нахе олуш ца хуьлу, я мутаӀеллимаш боцчаьрга олуш ца хуьлу, муха ца хуьлу? И Къуръан хьанна доссийна ду Дала? МутаӀеллимашна доссийна ду и Къуръан? Массарна доссийна дац Дала и Къуръан? И массарна доссийна долуш Къуръан чохь боху Дала, цхьана аятехь стигалахь хилар дуьйцу, вукху аятехь Ӏарш тӀехь хилар дуьйцу. Шиъ а цхьа маьӀна долуш хӀума дуьйцу. ХӀара ши ша-ша даьккхина, дуьйцуш дерг стигалахь ду, юха бохуш дерг, муха ду ца хаьа суна. Ӏарш тӀехь хилар лууш дерг Ӏарш тӀехь долуш, дуьйцуш дерг стигалахь бохуш, цхьа корта болуш хӀума дац. Цхьа хӀун аьлла, цхьа ала деза, муха йина, цхьа Ӏоттар ян еза аьлла, цу тӀера схьаэцна еш йолу Ӏиттарш ю уьш. Цхьа хьо реза воцучу хӀуманна адамийн амал муха ю ша адамийн амал, цхьана хӀуманна реза ма ца хиллехь, цуьнан хӀун аьлла цхьа ала карадо. Догахь цхьа тӀадам нийса бац аьлла, догахь цхьа сир даьлла аьлла, догахь цхьа цӀоьмалг нийса ца йиллина аьлла. Ткъа и тардалийта лууш волчунна и тардалийта бахьана а карадо. Иштта хир ду, вуьшта хир ду аьлла, и дӀатардан агӀо а карабо. Цундела и Ӏоттар ян гӀерташ верг вуй, цунна цхьа шен кхин ала хӀума ца карийча, шен кхин дало бух ца хилча, шен кхин цхьа тӀетовжийла ца хилча, стигал Ӏарший къастийна дийцина цхьана агӀор цхьа Ӏоттар ян ма езий, и ю иза, кхин сов хӀума дац. Вуьшта мичара беш бу хӀара къастам? Хьан бина и къастам? Стигалахь бохург ша хӀума дуй, Ӏарш тӀехь бохург кхин хӀума дуй? И Ӏарш цу стигалахь дуй, ца хаьа те я, ца хаьа суна. И ду те я царна ца кхеташ дерг? Ӏарш цу стигалахь дуй, и хаийта деза царна цкъа дуьххьара. Кхетта Алла реза хуьлда. Амин. Шайх, и оцунах Ӏарш тӀехь ву алар, Ӏарш тӀехула ву алар башхалла юй? Яц. Цхьа маьӀнаш ду уьш. ТӀехь аьлча цу тӀехула бохург ду, тӀехула аьлча цу тӀехь бохург ду кхуза. Алла реза хуьлда. Алла, тӀаьххьара хаттар дара хӀинца. Вай, масала, къаьркъа молуш верг или цхьа маларх кхаьччунна ламаз къобал хир дац аьлла, цхьа 40 дийнахь, я цхьа хьадис ду-кх вай. Оцу хьадисан тӀе къияс де дуй, кхин муьлхха а вахош йолу хӀума? Ду дера. ХӀунда аьлча цигахьа къаркъа бохучехь шарӀанехь дуьйцуш дерг деккъа и цхьа кӀай хи дуй, молуш долу къаркъа аьлла цӀе йолуш долу, и ма даций. Цигахь дуьйцуш дерг, вай къаркъа олий доккху цуьнан маьӀна, муьлхха корта бохош йолу хӀума ю. Корта бохош йолу хӀума, къаркъа доцуш пиво далахь, иза ду иза, пиво доцуш я кхин корта бохош йолу хӀума ю лелош цхьацца молханаш далахь, маха балахь, иза хӀара ду иза. Цхьа маьӀна ду, цхьа хӀуманаш ду. А цо вахош цхьа барам хир а буй цунна, цхьа оццул вахийча, цу юкъа гӀур ву аьлла, я оккхал вахийча, цу юкъа гӀур вац аьлла? ХӀинца иштта барам цуьнан буьйцуш къестош-м ца гина суна цхьана Ӏелам стага. Кхетам, Алла реза. Вай. Ӏадлан, цхьа хаттар дара, сан тӀаьхьа дехар дара хаттар аьлча. ХӀора пӀераскан дийнахь хӀара эфираш яр ца хуьлу хьан, чӀогӀа тӀаьхьа лахделла яра. ХӀара чӀогӀа йийр ю аьлла, лардийр ду аьлла, иштта сайн кӀирнах уггар цхьа нислуш долу, даиман дӀадахьалур долуш долу де, хан аьлла, иштта хаьржина яра сан. И масех кӀира нисса, хӀара я лерринчу хенахь цхьаъ нислуш, вахар-вар нислуш, цхьацца агӀор нис ца луш, иштта юкъара дуьйлуш дара, вуьшта ницкъ ма кхоччу, дӀадахьа леринарг-м ду вай хӀара, кӀирнах хӀара цхьа де. ХӀинца ма-хиллара, хӀинцалц ма-хиллара, хир ма ду хӀара иштта, дуй? Иншалла. Мегаш хир ду тӀаккха. Алла реза хуьлда. Амин, массарна. Мегаш хир ду тӀаккха. Дика йойла шу, декъал йойла. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Ассаламу алайкум ва баракатух.